Eje Nensoko TV uboroso bw'umugusi wakire byanainde asem litukolya lero nasema mbia lero andonsi omugusi ominto ase chikona nye chense nebitundu beitu byonsi byagusi na Kenya ngima ngolengana nyasao kubukiri buyana nde kwa bukiri no mulembe no bwanjani nonyakere nga litokero kene nelikongu asogima bwao kolene nyasaye nomya oyoto irobo moyo na ino nganchire nje naye tomira se TV yega ya Nsoko TV malika nyasaye kurwa se gitabu kya Timotheo ya kabire isato ekefunge ketangani goike kefungo kya kabire Paulo ngolika lirubeli ga ucha se Timotheo egaranya re kufundisha bantu kusanya re ko bagakomanya ninki keochikoba asama tukomweryo ige okwana iga lakini mufahamu neno hili Paulo akomotebya Timotheo boronge mumanye linganeli na ngendere ko gotebiga omanye linganeli ekero kona gusumbuka so wiko bense gose buna bokona kokiera lingana ndira robende komanya omanye linganeli inga katika siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Asama tuko ya mwelio chinga kichobo kongu nyakati za hatari. Nyakati za hatari sio nyakati ngumu, ni nyakati hatari, yani dangerous days, nyakati ambazo ni hatari. Maana magonjwa yatakayotokea ni magonjwa hata madawa yake hayapo. Vita tunavyovisikia ni vita tunashindwa. Hata siku moja ikijaribu kuanguka hapa Kenya itakuaje? Vitu ambavyo vinafanyika, hata ajali zenye zinafanyika kwa kipindi hiki sio ajali ile ya ukajaga mtu mmoja, bali ni ajali inafanyika ya kuwa karibu watu wote. So siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari tena sana. Kwa hivyo fahamuni hili katika siku za mwisho. Mfahamu hili neno kwamba siku za mwisho nga mumanyeli nganeli ngama tuko mwelio igara mangana makongu mono ama ngana makongu ekera malike okwana gosinya sae agukwana se kitabu kia yenga ama tuko yo mwelio nigara matuka makongu elineli ngana mwanya bantu kawaida owende kulichukulia serious na kuligelela serisolia ime egero nyane koma nyanga matuka ya makongu narai na ine njira kia goja na ekera chire nga yowende kobera Tigerelia abantu bonse asense yetu ya Kenya kero kende go bakorera meka bagukwana mangana igoro yo murutu yo rasense ngomanyete president nero yagarire bone ncharere nero yagarira abantu batayikobeka chianga nero yabera abana batayikuchukuru nero yagarira abantu batayikoragera abantu be anchete na ile banchete chibeza ekevuno kya kabere kyo kwanega watu watakuwa wanachipenda wanapenda fedha hawaheshimu wazazi hawatii hawaendi kanisani watu hawaombi watu hawajaokoka watu wamerudi kwenye dhambi. Kwa sababu gani? Nyakati ni hatari tena sana. Ebirone ebikomu abana bamaminto ebirone ebikomu abana banyasaye nechingaki nonyene cyabantu bande ko gende kanisa bakoranga mbabu ati faida yo ko gende kanisa chingaki nechinkomu ngana no montekera ko gende asama sawo akoranga mangana yo ko ya masawo na mangana ali useless asare okochikoteya bashirika baho ngakero kere toboke mambya to gende ase mambya se bigoro gose se bitunwa meaning chikanisa toboke mambya ko genda morning glory hawaendi kwa sababu nyakati ni hatari. Watu wanaogopa hata kupigwa ngeta nje, hata pia wanaogopa baridi, maana miili yetu imekuwa mitaifu. Watu nyakati ni hatari. Wakati Biblia inasema nyakati ni hatari, tunaiangalia kwa njia ya upana. Hata katika maisha yetu, miili yetu, afya yetu, vyakula vyetu, vyote vimekuwa hatari. Maana nonyeno marwaira gocha bona igo motachi kurwara orwere bale kurwara malaria omonto oberiye melingamu ne 40 onywa bona igera atari igakogenda nyagetari osungerwa mache ekegera none nyagetari cheito chabera atari okochikogenda mara moja bakubuli no batesha onye ko batesha bakobeke getanda egere banywe chi bajichibeza kurwa se sha maana ni kitu ya kumeza bana ama dawa tu ya rahisi uweze kupona lakini bono iko kogenda nyagetari bakubuli no batesha bakubere batesha bata mgonjwa anafaa kulazwa. Sijui ni hapa kwetu peke yake, sijui kweli utaweka kwenye comment ili niweze kujua. Lakini ni nyakati za hatari. Ebintu binge okorra bya bere bikongo ebintu binge okorra bona bintu bya chirebogeka omuntu ruara ogenda gusine nyagetari omenya gwetana ni wetana baka bwamu akowena ogenda ka kwa sababu nini ni nyakati za hatari obogima nobo kongu amangana na makongu asense tobenyete bona kwanya lekevuke kyo kwane ya kabere yakora maana asengencho gose ege kogera
abantu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, abantu beanjeta abanyene. Yani tawote imonto ngagende kanisa osabe gose toboke mambe atakora amasabo gose togende twengate gose togende asa amasabo 2-3 hours. Abantu ibo beanjete omonto taigotakanga ashugurike kwa sababu ya mtu mwingine. Monto taigotakanga agara mikase ngicho monto nde, maana mtu anajipenda mwenyewe. Ekero kanyara abantu bakorora meka uchumi ni mbaya, ni kwa sababu anajipenda mwenyewe, anataka apate vitu vya rahisi. Wewe unahitaji uchumi mbaya wakati enzi sababu zetu walikuwa wana ugumu wa maisha, walikuwa hakuna pesa. Mtu alikuwa anashika shilingi 100 yeye mtajiri. Sasa wewe uko na 10,000, una 20,000 lakini bado unasema uchumi ni mbaya. Uko na stima kwako, unasema uchumi ni mbaya. Una maji mpaka yenye yanawekwa kwa chupa yanaitwa mineral, bado unasema uchumi ni mbaya. Kuna magari sasa yamejaa kila mahali, bado unasema uchumi ni mbaya. Manyumba yamejengwa mpaka magorofa, bado wewe unasema uchumi ni mbaya. Ni kwa sababu gani? Unajipenda. Yani wewe unajipenda, unataka kuwa wa maana kuliko mwenzako. Juu unajipenda, unataka kujenga nyumba kubwa kuliko ya mwenzako. Bona otagetaye bwaga ache chinyumba kubwa abantu bonse bekenyorokia ino. Otageto twale biasara binene kurwa abantu bonse wate biasara asoberete. Bona ogotebanga uchumi ni mbaya, asini njo unataka makubwa, unataka mambo mazito. Bona abantu iko bara bebe anchete barabwa banyana, watu watakuwa wakijipenda wenyewe. Ya pili nasema vizuri sana tena, wenye kupenda fedha. Biblia idanganyi. Biblia inasema ukweli. Abantu ekero beanchete goika banje chibesa nari beanchete atayetagora amafuta maye yake agore ndagere ngiya agoro chianga chingiya beke atware gari ngiya ju ige anchete ro manyene bachira bono bakarone birore igo bakobeke tindi tobasa komora kareme kwa sababu anajipenda mwenyewe, hataki kuonekana. So kwa kujipenda kwenyewe inaambatana na kupenda pesa. Abantu ekero beanchete bokabanyene engencheri ganchete chibesa chiayetago kwa echiauna chiatagete chiayetago kwa echiauna chiatagete. Kuna mambo mengi unayoona pale mtaani, ebitone bingo koligereria ya somo taani asogotara enjera abantu beanchete enjera no naye biko manyero yondigerere tiga bwe anchete ekera tori ko sugurikera montomino tori go konya montomino kerare meire tori go konya montomino no nyene gase sokora. Hawezi ambia mtu excuse me nisaidie na hii, hauna heshima. Watu wanakuwa wakipenda fedha wenye kujisifu. Haleluya. Abantu beanjete na wetogia na kuimukerera igoro ekefugie kia kabere ekewadi kitabi chaito chonzi wenye kujisifu na wenye kiburi no werori igobegete karole nyombe kenene sana obeke yanga ego chigoto tishiera para egera abantu batabengaye yenga ikwa ruseti. Yani obwato werori bwetanete kerengo ogotachesta ria nkongu otagete kwake okorote akoruo na ndiko ikatown abantu bari wake bikoro town ngada nore ingalishwe kwa sababu una maringo obwato bwerori yo una maringo mengi, unataka uonekane pasi upige vizuri. Ni sawa kukua msafi, lakini sasa unapitirisia kiwango chako, unapitirishia kabisa chango koweka njitali cha maskani. Let me tell you, ekero koweka yanga mnaona litukolia lero kwa wekile yanga kuru mwao mtu akupitisha tu barabarani akwambia rafiki njoo twende maombi kanisani leo na wewe ndio unaenda kutusaidia nyimbo za kusifu. Je, utaenda? Kwa sababu utamwambia jamani nguo zenye nimefaa asifai, nguo yenye niko nayo haifai, kiatu yenye niko nayo si ya kuingia kanisani. So watu watakuwa bado wanajisifu na wana maringo tena sana. Abantu banyibe anjete na ende barabero li abanyene abo bate wako na kiburi. Ndio inasema wako na kiburi, wenye kutukana. Bwana asifiwe. Omuntu nigale kanisa lakini ekerage chiwe omuntu amurukanirie anatukana matusi tena mapaya wasioti wazazi wao mbali koibora baiboli sio baiboli boko koibora boka nonya no muiboli yo bwe kanisa. Pastor wako ni mzazi wako, mzee wa kanisa pia ni mzazi wako, mama wa kanisa pia ni mzazi wako, your bishop is your dad, is your father. Sasa haumutii, akikwambia tuende tuombe unafaa utii na uende kuomba, lakini kwa sababu unajipenda hauwezi.
abaminto Nyasaye okwanne gocha asemore Nyasaye akakwana na Paulo akamotebia akamurikira Timotheo marika yake ralikwa tuyaligereretie bono tubwete gonchora gitabicheito tochieje kigera matukaya tole na matuko yo mwerio abana mbali koigwera bayiboli babo nonya naye abana bubao mbali go koigwera asegenje na matuko mwerio basabere nonya nayo monyene toli koigwera libara bayiboli bao asegenje amatuko nayo mwerio sabamo na Nyasaye kwabere tika to saber toda so monene totabinya sawo utatu abere tatambia mono asegenje obya bwao ayenya sawo chino noge wa mabera asema mbia bona iga twakobakire twakoiro bonene twakumeke iga asegenje no muya niba nasabera nilyo morigere yo igabwe Nsoko TV andonsi asare aligerete korwa sense moya yeyonsi yenyomba ndonsi asaberete Kristo lingane libunali achire igo yamatuko yo mwale bunarabe morusere Nyasaye bitange ebi biragere Nyasaye anyare ko unganisha nebintu bitagwene tibya matuka yo mwale mochene omwagatana ndo murende obane bwotika borolekane chinguru ya kitawale asamanyika Kristo yesoro motolito amen oyongo kwana monaye Pastor Japhet Ageta ekanise yene Happy Church Ministries International ni wangu kwa nae kinde suneka na kukaribishire na weke comment gotebanga umenisikia ukiwa wapi na Mungu akubariki sana. Shalom. Eye Nsoko TV uboroso bumugusi umuruburi kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu Eye Nsoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako.
taria yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugimo bwe. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchurelia
bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yoboncholia 0788666662 mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense Frida Keru, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Omwancho muri Gwen Soko TV igeta Gwen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwensi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwase county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto yago koreta mana maye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machina nyana netrobin Gwen Soko TV oboroso bomugusi Chinchira chito chige koronigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagren Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekorye hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litukori misi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Gwen Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Gwen Soko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jirengu manga bunalero Rumba music. Ase muziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba Omelia kenena poto akeleko yekola mama naboigo ntukwiba basaye aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulie Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa am Kera kama tingatara gaiketaoni ya Nyamira na lena shauri sangwe ngararombo ijana Muligeri Gwen Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen
ni chingero chikoletwo na Mwanambuka Edwin Nyang'au. No tukonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegete ndo gesong'engo twamiriria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa korwa igaiga samaga choje bunge nene amaneria senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia bunane to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi ensengo ngoibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ona omwancha omurigereria ayabune motutire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao oboikeranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokoryo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ebagotebanga yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantabya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lyesabato lyabande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Omukubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tochikumirana keraritko ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchurelia
bono nabo konyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyake busani turikere guse twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulere tali nchirende onsora krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoro belio wikiage kyomogusi nobe bokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko omocha Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona gira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oboroso umoguse ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango na ibole tuki ya tuike ngachaka
wani kamenya gutokanga na twalira obaremi ona gwachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kira ritukure Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Kumucho mwano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra Nsoko TV ta chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho muligeli Nsoko TV asema mbia bono nande go kwaligania somorobeli Nsoko bwa kirichitire nusu maige chinsa 12 sema mbia nande ngo batebinga so asomorobeli ritogenda sobwamo annemono ntagete turagenda sama ya sobwangeli tubaye ko batukuligeli binde bikobwatia tuguchakiro mwancho muligeli oroboti rutangania stogotebanga maiga ye kyumbe kilia kia ipragukinia ligoli ya mafuta obotuko bwogukira lituko lya muisonde kolende nando mwancho muligeli ligoro nkwaro chemba korete amaunchulilia asamagulia yobotuko bigoro nigo bono batebire nga nigo sector yobosombi lituko ligoro asese moyo muchibo songo yabwate ogukini kwa maguli tageto mwancho muligeli turanyoro roboti urukoru asese moye county yaboso amini ya Kisii kole nando manyangese bambia bono mwancho muligerelia magolia yuno nyakinete na nache taga keiwa bate bakagendege sara na ndagacha akarusirwe ntikiriguru nga fieti maiga yekyumbikia Ebra kuralia okomenta kwa mawiria mabuta obutukubo okera rero nigobona bote ni bamatatu besokire na korokyo kogechuo kwabo igoro yokomenta kwa mawiria yo amaguta mentete ese chibesa chinyinge sana totana koroko tuanzite biasara bya matatu kera maguta komente serite yamo siringe merongene negendo yo kumia na ntokumetinga non obogima bwa boito bwa matatu ngagitoko chikoba kemna bono egari ne nafuere tigoro nafuere tine chirebu egari enke Nissan nafuere tine chirebu chibasi korokunga 6000 lakini lero mono mambi nafuere ya mwabo ne 11,000 so etabauti ye chibesa nyinge sana bono neligo liri abantu bakorundiri koro ribata batakarule bono ntoma ndinga toja komenta 100% buna maguta mentete okona stage nene yechigarime mo chobosongo nigo bakorera bubo matatu baichaniro kwirana inse ko boncherera bwabo asibali bakuri na kigali batabwati kibesa na mafuta mentete kurubotuko abantu bawe ko bisoko badai kibesa ne jirusa to iro mondo ira nayo biasara kurumambimbira anto ba kibesa kibabere to boko tatu ya kongire matatu tali elito amade kure miaka ya kurumaya oni gano nyu mwabiri ogosabiri ni ngumu konyore besa ikeri gori kogenda no nyankeroka mondo konyora gori ne gari othe bibiti abwathe mondo yegekerago tebana misini abwathe makanga ngomosukishere kwa ese para taraikasare kogenda itware gosaba bana konda kitabaito ni chintara bachito nyala jiko jali omwabiri ase ngenjenjere tuomeire na kiro mondo na baomeire azine ngongwere gende ngeye gari gete metali tukune yemera agende bono bunandu togosabiri go Nairobi yasarambi yo totally go Nairobi pienze yomete magori na makongware nanyo nabo nigo baburia babiri hako ebekrania buya nako tayari gucha komenturo chibesa nakorira gucha kurigereria igoro yobosombi bwabo ni kadi cha abantu baminda basaviri bamindona naki mwe prepare kero mogocha mwe bangene chifea chirigori kya kwansira bono ngomenta dorigori kwetani nga anye twakana chireli buna 200 tojikora chireli buna 500 totari kusuna ne siringi etora nyale kolendana na maguta aya tuachire ga stage tochukwana iguru ya matatu yaito buna maguta mentire abantu baito mari boronge kiagara maguta percentage ya mente yaba iguru mono nonye no gutara ko bega 100 kongu
nkobanga tole chiruti kulingana na bakwe customers chiabo tobeke gwika mambiga tumenya na kitoko kore gasi eyo nande nguge basize yonya serikali ge gwanja gaki chibese chiachire amaguta achire iguru mono ekiagera bono iga ntokunyara gukora gasi gachi ngwanda chire gopakigu muna intua baraiya banene ba matatu ngoikaransa tole tobange na kitoko kore binte bikiagera ntetia abantu baitu bonsi general bachandeke nigo mono baruko bore gocha serikali kurigereria iguru yogo keya rigori erio omuchinyo gocha nande tugusaba serikali yetu ya Kenya enyare ko bageko nonye bogotanga chiseginchire kururan chigereta maguta ya agerete rigori rigakina munyare ko mugutubwatesia muturwane sikiara maguta na economy ya kiregento yogero muntu ujara ko affected goeteranga amaguta akinete bokibo kiregento gojikobra geko mbigo mwana inchi ento tware ko batebi serikali etokonya ira ni mafuta inse buna konyale igera abantu nari baranyale bikosi bugima bo bokongo pesa njiyo kuripotiria Ensoko TV kura assist Kigali me muchobo songo nchepethuel Machin muliki to Bethel Machin ya soroboti orua aseli tukuligoro dande totagete komanyanga orogongo rwa gusia sembambi ya bono ningi kelike gendreta se sector ya bosombi onye kula se sector ya bosombi andonsia sole sembambi ya bono na bugo twa keresi migo chaga igase namba ite studio 0788666663 ototebinga ningi kelike gendreta se sector ya bosombi mayaga yoko nyoro mwenso bukurusigwa kwebango mwanchumuligiri na bugo tumanyia eliese sembambi ya bono tunyaraka batogo kwana nande boigo nigo ntagete toigwe chinkwana chiabarayi bali bakwamereria serikali tukuligoro bakoragwa no musikeri gathe gashagwa Kalonzo Musyoka na boigo Fred Matiang'i na barumba kwanerete igoro yo muchando bwa mafuta na ogokina kwa magoli sense ya Kenya. Following the April 14, 2026 price adjustment, Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings. In any case, the commercial frameworks between William Ruto and private international companies, we want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with the Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. So there is nothing like government to government deal. It is government to William Ruto, proxies and companies. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. If you sat down with Kenya Private Sector Alliance, the Kenya Association of Manufacturers, and all these private sector people working in our country and investing, working very hard in our country, some of them in low tones, some of them in extreme frustrations of the things that happen, give you evidence that our country is headed the wrong direction. And we are asking these questions not because we are negative about these things, but because we are also alarmed at all these things that are available. And we want to, lastly, on behalf of my colleagues, thank the Kenyans who have given us this information. You had my three colleagues who spoke before me, Honorable Gashawa, Honorable Kalonzo Musyoka, and Honorable Muturi. All this information that we have, a lot of it every day is coming to us from Kenyans who are very concerned. We thank them. We want them to know that we appreciate their forthrightness and their commitment, and we remain open. Please give us more information on this, because we have been taken through this oil business by government officers and public officers who are willing to share information, who are equally concerned and very, very frustrated by the way the affairs of our country are being run. Nchumulili toko genda bosio nande tutigalita senseme ya mafuta chinkwa negoro nchia sogete kulinde nande kiobeki wina tuagotege ipraso butuko wigoro nigo giakore tamba unchulili nago keifietelia wike kerengo ge 15 ne masemi togoteba 16% ekarusi orega iki
isano isatasemia 8%. Kulende umubunge Okiharu Serieta Didi Nyoro nere litukuligoro naruete nkwana yaya sarorekanite komochie serikali kubwatekana na kilia gotebanga ogukina kwa ligoriria mafuta ni gokorentwa ne serikali asogotake ichibango chia nere naruete birengereri bya litukuligoro tigatoreigwa nkwana yaya kerari koba kagokwana sechinsemi chia KCC ya Nairobi. Kenya is carried through fuel. Na kwa hivyo ingekuwa ni vyema serikali waone ya kwamba bei ya mafuta tu sio kuweka tu kwa mafuta ya gari, inabeba uchumi wote wa Kenya. Na mimi kama kiongozi napeana practical solutions vile Kenya inafaa ifanye. Ndio hii mambo ya mafuta tuishikilie kwa sababu ni ya muda. Tuishikilie kwanza. Ya kwanza ile VAT serikali jana walijaribu kuonyesha Wakenya ati wanapeleka chini. Hiyo ilikuwa ni sarakasi. Kupeleka VAT chini na 3%. That is a joke. Hiyo ni sarakasi. Na Wakenya wanauliza lazima serikali ipeleke kodi ya VAT chini ya mafuta by at the very least an extra 5%. Na hiyo ita reduce bei ya mafuta na shilingi kama 8 hivi. Kitu ya pili ni kwamba fuel levy ile serikali iliongeza mwaka wa 2024. Wakenya wanasema hiyo shilingi 7 lazima iondolewe. Na jambo la tatu, iko fund katika Kenya inaitwa Fuel Stabilization Fund. Na ni pesa ya Wakenya. Na iko na pesa zaidi ya 20 billion shillings. Wakenya wanasema an extra 5 billion shillings itolewe pale. Wakenya wapewe subsidy. Na katika ile mafuta Wakenya wanatumia kila mwezi ya around 400 liters of petrol and diesel per month. Itapea Wakenya nafuu ya shilingi 12. Ukiongeza hizo nasema mimi 3. Kupeleka chini VAT by an extra 5%, hiyo ni kama shilingi 8. Kuondoa fuel levy ya shilingi 7 na kuongeza subsidy ya Wakenya kupata nafuu ya shilingi 12 per liter. Hiyo already tutakuwa tumepea Wakenya nafuu ya shilingi 27 kuanzia leo. Kwa nini serikali wagoje mpaka Wakenya wenyewe waanze kujiexpress when they know the right thing to do? An increment in transport cost is going to be taken care of in the final product, which is the food that is going to be sold or a good that is being produced. And therefore it means that when you increase fuel price, you are going to automatically increase the cost of food in our nation. When you increase the cost of food, then the high cost of living that we were running away from, the cost of flour, cost of unga, cost of mboga, cost of any other thing that is capable of being transported and or eaten is going to Muligereri abu wano tora kwa nirigoro ya mangana yo komenta kwa mafuta tutete kwa ndabo sio tuigwe nkwana yo muraibu enseli tukuligoro satebete keralinga setaro ya nabarayibande bagusi nigatete nigagendete koleta emirubili ya magenderere akurwa asichinsemecho gati yabo litukuligoro keralinge bo machoge borabu nigachagetie chachu mwanchu muligerero sabo kwabera nigachagetie chinyumba choboraro na boigo kwagacha ege eskuru ya KMTC mwanchu muligerero tuyatoraiwe chinkwana chyo mwelio muraiwe nsakwa detekera alengeli tukulio mwelio asetaro yensemo ya gusina ndimona county ya Kisii. Neli tukulia kane na ndelio mwelio asetaro ya magendero yo muraibu ensi ya Kenya ime yero ngorwa gusi abwaseli tukulia rero acha kretaro yaye ime ensemu yebunge wa machoge chache asaigora bene eskuru ya KMTC gucha kambas ensemu ya getukim na bego gucha kebene obwagachi bwechi para ao na itichiro asensemu yebunge yo bego yetare ensemu yebunge ya South Mugirango abu asacha kebene obwagachi bwechi para ao na bego eskuru ya KMTC campus ya Nyangweta. Sasa wanafunzi mtajidarisha kuja kusoma hapa masomo ya matibabu. Nurses, clinical officers, wale wengine wote watatusaidia kuendesha mambo ya matibabu katika mahospitali yetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimefika hapa kwa sababu kwanza nyinyi ni watu wangwana sana. Nilikuja hapa nikaomba kura yenu, tukaomba ya Alpha, mkatupatia. Mimi nasema asante sana. Tuko na mpango kubwa
ya universal health coverage, kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata matibabu. Ile siasa ama mpango ya zamani ile ambayo watu wachache walikuwa wanapata bima ya afya, tumesema safari hii afya isiwe ni starehe ya wachache. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi. Mazuri umewafanyia. Ukumbuke tulinyeshewa na wewe hapa tukifungua hii medical college 2019. Sasa leo amekuja kufungua. Asenkwana yayo muraiwensi ya Kenya umuske William Ruto nigasingirira buna eganga ya yanene no kweneke buna amagendero ngokora kanale imechinsemo awa imeyagusi buna ere chinsemo chinde. Nimekuwa hapa juzi Kisii, nimesema wakati tunajenga barabara za Kenya, tunajenga barabara ya hapa Kisii. Ndio leo mimi naanzisha hii barabara hapa, barabara zingine kule South Mugirango, nimeanzisha barabara zingine jana, na kilomita 220 mpya ya lami tumeweka pesa hapa Kisii. Umugabana Simbarati asensemo yaye ere nigagendera ko masomo muraiwensi ya Kenya amagendera imeyagusi abwo asasaba University ya Kisii orosege rwa Nyangweta egendera kwa gachwa elinda borokigwa benseme ya South Mugirango basome. Mheshimiwa Rais, hapa kuna mahali inaitwa Gitenyi Gitibo Nyansongo of Ekwari is around 3.7 kilometers. Kwa sababu KMTC imekuja hapa, tunauliza kwamba Vice Chancellor alete kosi hata kama ni agriculture, ailete hapa South Mugirango, at least tuweke. Mheshimiwa Rais, nataka niombe tu tafadhali, kwa sababu najua university is constrained. Huyu muungano wako wa education atafuta hata kama ni milioni 200 peke yake, aweke kwa hii university at least watu wa South Mugirango. Umuraiwensi William Ruto nigo agendera ko bamochia bali bako yameria serikali asekeria agotabuna tabu atikende bako baba Kenya ale no korama na bako gwakelio giri nyinge. Wanataka kutuletea siasa ya chuki na matusi na ukabila na ubaguzi. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii hakuna nafasi kwa kiongozi yeyote ambaye anaendesha chuki na ukabila na matusi. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote, awache kutusumbua na matusi, awache kutusumbua na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kisii? Ile siasa ya zamani, siasa ambayo inabagua Wakenya wengine, siasa ya ukabila na chuki, tumeifungia mbali. Ndio tumesema vile tulikuwa hapa, chama ya UDA, chama ya ODM na ile chama zingine ambazo tuko pamoja katika broad base, tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya wa Kenya. Bono nigo muraiwensi ya Kenya akorere taro yaye imensemo ya bunge ya Bonchari abwasacha kebene obwagachi bwegeti kendege gesoneka abwasabono abamenyi ao barachi kutumeka asabali chabo chiembe igoro. Nyinyi watu wa Kisii mmekuwa mkienda Homa Bay kwenda kupanda ndege, mnaenda Migori kwenda kupanda ndege, mnaenda Kisumu kwenda kupanda ndege, lakini leo mimi naenda kuanzisha airport yenu ya Suneka hapa Kisii. Tunaenda kuongeza runway, tunajenga terminal building, ndio kufikia Disemba watu wa Kisii hapa mtakuwa mnaenda kupandia ndege hapa Bonchari hapo Suneka hapo. Nabono nigo yategera somuraiwensi nabarai korua athorongo rwagusi kweneke buna nkoro tutabara magendero au ayomurai wense ya Kenya arure asetaro ya matukane imirongo rwagusi na kweneke buna boyekiraniare ingoripotera Nsoko TV kurase county ya Kisii reteriane Wycliffe Arenge. Chumurigiririe tano koroto tabuna kwegura murikito Wycliffe Arenge agoteba kubwatekana netaro y'umuraiwensi ewe yareta litukuri igora kureta sechisemo cha South Mugiranga mangali akwane twororo no bwate birengera bya gumwancho murigeri ko bwatekana no muraiwense ko basoro ngorwa gusi nabo gototomere birengera bya go cha sena baite studio genda sensemeli SMS nabo gototomere
ujumbe ase enambe yu ya ito ya WhatsApp ya koreka screen tokogenda busio abamenyi bensemo ya ensemo Elia Miruka Masosa nigo litukuligoro barubekanete eyo gotoka asensemo ye bunge ya West Mugirango kubwatekana na kilwa gotebange bare iteligweteka se chingaki nigo bosombi bwatenete na ebare iyo nigo omochando yo ayebwo bosombi obeiro monene mono kubwatekana nembule jinke agendete gotumo nchomurigili Steven Nyarikie Mbunde nigete asensemo iyo na komerana nabamenya ubare kwa bakorobekana Vale na matoke amakombe wiribaro nebichiko niga bamenyi bagotumeke para ya Miruka Masosa getari nigo basieka pare yu asekeria bagotebanga kero kiembure nyinge teriweteka enzo kyabiro bokonkwende chiro nyambambo musi na boigo Miruka dero twanyora twa tukobogorie customer na litukoria lengeria Jumatano abantu twakera inse twasime bono jinsi yakapara amo na matoke bono lio mochumbo ito gakyo tago jotorere pare yaito epare ne yane Miruka Masosa mpaka Nyamusi epare na ateme okwane mochumbo ito oyokorokanga Steve Mogaka ateme ko yorosire pare bwangire pi bono nande ange na para abantu ababechi pigipigi bachandike bagwaka siri pipi bana gonsa ba mache basabuse none cyanga cyabo epare twarerire boira nkorenga nkorora muri butambe nyore na mache buna gotubokani twatemire gwake metaro twasinyiro senjo tobwati biragita na batanga serete round yelinga ninche ngore biragita byane bibira chuiri pare kama mwake rora egasineche ansense ndo yonsi nare korera omo chumbo ito amono mwesmi kwa omugabano ito baise gochese chiro ya Miruka no bakorususuru ere nyinge ne pare nere gosoichi besa matokonsi pino akorukoru enchereje bono twanyorire nga twakwanire mpaka twarure bosa litukoria rero twamwanga tiga tutare gocha tobeke nona matoke para tobeke chinsi yakapara asengenje bono rero litukoria Jumatano abantu bakirense bagwakeranse baka babunekire megongo abangi nagaiga gocha kubatenga kitutakwenda abangi nabatenga yaya abe togochikobuneka Gekerekyo batebirenga ugotete kabiya we pare yo nigo kware mairi abange gento basabire pare yo erosi wasobwango ye pare kipikipiki kyabunekire aba muna chusi na iromo nginonda ro kogongi Nyamira edo igetenjira galia to kakerunse pakomo ngina kabune komo gongo mwana kanyorote gachinsa go chikonyorwa omwana akanyoru waro mwana oibaka tokamoroka nyanjira konyara korosigu rero twasokire bune bichana bya boda boda twatebiro nyate korosigu ngoticha todo tosime kama toke tobekene chinsiaga epare yetenene pakenga kibaranyare konyerengereri ndarioki gaki twagurense twabunekira amagoro igoro ye pareye igo twarengeri tukoria Jumatate twasemereti no omochu omontoria omonene bwensengo itara nero okorokuruto gaki tokamuganya epare nero nkorosi guyari bono taigeti na ikaga nero Steve tana go ikaga nigo bamochiri omubungo West Mugirango Mosike Steven Mogaka asogotekerania hira yokorosie pare yo koru Steve Mogaka ga akaetu chikura korugaiga ntwanya komorora iga kera matanga abeire ga gotomo monto mwasiringi chiribuibere ayoro chiribuibere nkichira konya senga kie yabon tigaiche nere tomorore buna twamwete chikura tete nche nabeire na umyo modemereria bona iche atoroserie par ntunto tageti ato echiribuibere ngane chi koseru ngatose ntunto tageti bona bese choko seru to isanike bona tutaita magendero epare ye ne tutobekeru eramu egere tomanyengo moto twachore tokoreira magendero lakini onyambo saigo ntomo tageti tabasa kominyoka gweta ne nyimberi ya matonto na ya Nigeria ya ntotageti bono tugatobekeru epare ya magendero omo esimiwe okoro Steve Mogaka agendeka one time tebagaiga nago chakiro boroso bwo bugambi bwaye lakini ntwanya korora gako yarosie bare lakini kufikia sasa hii barabara haijai limu hata DJs. Tulikuwa tunamuomba mheshimiwa wetu tafadhali mahali ulipo ziara ya rais ilipokuwa hapa tulitarajia kwamba hii barabara ingekuwa moja yapo kwa zile barabara ambazo ungezungumzia ili tuweze kupata msaada. Hii barabara imekuwa kama ni kitega uchumi kwa wanasiasa wanapokuja hapa chini wanatudanganya ya kwamba hii barabara ndio watashughulikia. Nigo bisi yo mubungo West Mugirango yatebire ngae pare UNH korosi wa bwango iga no munyakonda obikirwa roro abamenyi basabire ngae yango iwe korosi wa aye baba Naomi ogeroka Naomi omaremereria ogatana no toroseri kaigwa chiete gocha
Kero korigeri mega yane ne para ya nyare ko bage gusumbuana ne mono bamenye bagutumeka epare kurwa sensemo ya miruka yagenda masosa gochegetari asiri tukoria rero banyare ko bagusimeka amatoke na kweranga nyoru mojumbo West Mogrango Moske Steven Mogaka tago chikorigeri epare iga nigo barache ko babakwendra gotiche pare iga irinde bateni obosombi kurwa se pare yo kubata ni kurwa sensemo ya miruka yenda masosa goikagetari ingo reporter ya Nsoko TV Ritanyari Steven Embonde. Chumuligirio no mulikito Steven Nyariki sakwandira sobwagara igoro ye para yanseme yure West Mugirango ninyegene tengane chipara chinyinge chira soro gongorwa gusine taba West Mugirango chibwato muchando bali motenenerete essence moyo koranga chia tichirwe munyara koba mukubuguri getambukiro na koranga abantu baitoti bali koba bakonyora chinga kichinko mwekera bagutumeka chipare cyo mwanchi muligiri digo chetre chitaika 50 na inyema yega ichinsa 12 murobiri n'ensoko bwakire gwikira butiganda butolera amaya asoko ya chuta buna twago tebiri ali agenda tokoreka na chinsemo liboliri nene nakobolia igoro ya ogukina kwa mafuta indoje batro memo manyera gontebinga Innocent do chenga no nyembono iga nigo o amagoli aligesara asema bia bono na aya soberete na bogoto tebia na buna nago tebia namba ito studio gere 0788666663 elio onyara ko bagogo kwana na intukulende sema bia bono buna linago tebia mirobeli menke nigo tutete kora kwana lingana litolirabu asto gukwanira nga obwoba bwankyo na ubokogera enguru yabugulia enyumba yaye tagete onge egento gekurukunga translation yelingana litolirabu asema bia bono asogote banga obwoba bwankyo na ubokogera enguru yabugulia enyumba yaye se ekira ekogendo mwancho muligereri togoteba ligana litulirabu obwoba bweguru ose obwoba bwankyo na bwoba okogera enguru yabugulia enyumba yaye kira ase kogenda nabo twakirisi ito ochaga igase studio bono ige lyoto tebinga ye translation yelingana lirabu ngakyoyero chinamba itogere 0788666663 namba itonere yugwakya esimigo chagaiga ototebinga obwoba bwankyo na bubokogera enguru yatara ne nyumba yaye ose yabogulie nyumba yaye ototebinga emining ya nereliye na ndelinga nelirirabu ngiriko bali gokwanera buna nagotebiri namba ito ye studio nere yo ogwaka gochagaiga nindoche naro chiregaiga tete koraigunga ninkiago ngakyenso ko bwakire ngoto kwana nere semambia bono okay bono eliete elio nga obuba bwankyo na bwokogere nkukwekuki nyumba yaye ebo minute no egurube ya tubwagire komenta mabuta izango bona buba bono tuasoire tuyana tukatule kuirura tuasoire kuirura nga bono namambi dengo bikapare ko chabona tuabeire no buba ngokenchi tore bono uburai ochenchi mure murai bona dikirete egere guseo marionya itunira nense kero mondo noye no litogo chenji geterera rabara aralie ira togokora nande chinga kito chekobogolia chinkwana kwanete toja orega dera rabatete gonchora arete chigonchora aya ilika kimwano mindu obuwa na buhunga eguru na ubiko genda yango nundara jangira. Asante sana bia mono sana kwigure bunanera tebire kurwa senseme yunga agotebanga emigurubeli umuntu gure tinere kogera umuntu atwara obwoba asana monera agotebanga na baligireti no burayi na baro mbutakire gonchoriru astogale gukwanira sema mbia bono mwanchu muligire litote balingana litulirabu ngobwoba bwankyo na bubokogera enguru yabugulie nyumba yaye woba bwankyo na bubokogera enguru yabugulie nyumba yaye to translation namba ito igere 0788666663 waka esimigo chaga igase studio totebye sema mbia bona soberete mwaka Wilson by the way wachitoka genda guchigwa gantebiringa mo Innocent yekegusi na gitotete tokerere tugitatere tororenga kia kindire biya na bogoto tebye sema mbia bono asogoto tengo bwoba bwankyo na ubokogera enkuru yatara ne nyumba yaye nsoko bwakire hello
Bwakire buya ningo to kwa nerese mambia bono. Javet mentel yogi yake. Kimonyerero babukire. Okay. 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 Liogiri agolira arake? Oh. Okay. Okay. Taselingana litolira butwale gukwanera igoro amini bone mambia bono tote abango bwoba bwankyo oboko gere nguru yabo goliye nyumba yaye nkyo rakwane senganiyo. Goko nakobora tiga uranyore network ya soko bwakire. Bwakire. Beke liogi gogo kwana liogo liense. Hello, mental yogi. Soko bwakire. Hello. Ngaki bwakire. Takete muboke kwana ne liogi kwana ne chinguru. Okay, ningo gokwano oyo. Buya bono gamba, thank you. Oh. Okay. Kagerete nga. Asante sana. Kagerete ngo muri kitoto motebya gende chisemecho. Wetaba menyi benseme yubakale goteba nga igento baganeti bakonyo semambia bono. Noko konywa ebara amini enyagitali erese ensemeyo ya monyerero nyegenete nga omurayi kuruko MC wensemeyo bakubwatera no mugavana nabo bakonyara kwa babakora keko arakuba yagachete imate kamba bwate mirobeli emia tigambwateye kwana neliogia soko bwakire bwakire bya ningo to kwa nerese mambia bono monyerero mbiere aha Okay. Asante sana mbia mono. Kuruchiseme cha mwenyero chire selingana lito lirabu atebire ngo bwa bwangyo nabo kwagera umuntu utara ne gurube yaye muntu okonyora aboete kwanyora ngachinga kichinde nyatali obwo bwagerete nanga ntuli gutara ne kebunguo
kinyumba nanga nduli kubeke kebuli nanga toko yetiga wasi go twagenda lakini obuoba na ubokogera gwatara n'ikibungu kinyumba ona gatebiringa uinyure mwanchumulili chetri titaika isato maiga echi ense ya measema mbia bono tokogenda obutimuko musini ni tokoirana tosoa sense mu echi gazeti ili tonyaraka togosoma nayo sobwamo ningikire ase echi gazeti chonsi asema mbia bono nchengoro ku Innocent Onyango. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Magega ya televishoni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kuba tukuralia wokwenyuria ogukwa gose okubunchuria
bono na bokonyori bagaria bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gusa twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chumuligereri asemambia bono nande chitri chitaika kiandama ega yense ya moto kwira na toso asesemo yechi gazeti asemambia bono nande anamono Diana overo etugwetuya nangano wale ega igato chakani gazeti ya The Daily Nation na rombwate ega igana bokuligereri front page mwancho muligereri nganingi gukwanera na monongo chinde kobango kumanyina bo igoligereria ase back page bagoteba nganingi keroro lakini genteke nekerese gazeti ya The Daily Nation isemambia bono mwancho muligereri nkelinga gazeti enige korokia epambu ya mafuta ningi keroro na bokunyara ko bako wesomero mwancho muligereri nabo igo ase gazeti ya The Standard nero mwancho muligereri semambia bono nige bugate igoro ya mangana ya mafuta kolinde no yobekire gaiga ase ebichano muraibwense Dr. William Ruto na bokunyara ko bako wesomero kolinde nande asobwa mongo soma tole naye rutunyara ko batokoranga ningi keroro aiga ase back page gose ebechio mwelio na bokora gaiga ase chikosoli ngaki timu y'abanyaruka y'abaswati gose ilitote ba Harambee Starlets mwancho muligereri ase kiminano kilibaote banga World Cup FIFA series aso mwancho muri bakona ko bakogosoria machibu abongo bote bitulenga ningi bakorete kolende tagitendara bwate gazeti ya The Daily Nation no nyantara cha katuraligereringa ningi kire se chi headline chechi gazeti chonsi yasema mbia bono na namono astoch ko batu abwesembeo elinyar ko banko gotebinga ningi kire ase chi gazeti chonsi pi togo chaka omwancho muligereria se gazeti ya The Daily Nation bagoteba no kobeka obororo gochia saba Kenya pumping up pain omwancho muligereria na sabiro kwabira bagoteba pumping up pain gochia asaba Kenya abuo kokwa nabale igoro ya magoli ya mafuta na anamononga ninki amagoli ya maguta abeire gochia asobogi mabwa Kenya aswagatebanga n'ubururu bororo aigase gazeti ya The Standard bagatebanga ni gare okongo nyamenu ebere ateba double speaking master mwancho muligereri ngino bako kwanera ni doche bichaye muraibwense gazeti ya Taifa Leo bateba ni kubaya mangana abere bobe nabo gwesomera na koranga ninki bako babago kwana kolende kilige gukwanira ugabu nigoro yogokina kwa mabuta na namono mwancho muligereri asemambia bono bona linago tebi nabo gototebia sole ototebi nga yoro chebinto byabere boronge maiga yumuraibwense kurwo moeso nabo igochiko bachinsa ibere ko ikaransande ne panel ya nega iga elitobeto gukwanira mange atungete igoro yogokina kwa obogima na namono kwa gacho uchumi na yanda mango mwancho muligereri ase gazeti ya The Stango kwanerere fuel price hike drives up family budgets across Kenyan economy ebakare gotebanga ogokina kwa magoli ya mabutani gobono akoliro amaunchoreri gochia se chiamate chinyingo mwancho muligereri na aso chumi yechi family chinyinge ya unchoreri abantu mbale ekera banyorira umusharo bo bagotebanga igongobeka chimisato chingire gasi umutinyu mugima kolende aso komenta kwa magoli na ndebono iga mwancho muligereri nigo gokoirera abantu bakachisabu chinde naro chechi company cyo basombiri tukoliye goro nchi akorete gento yekorukungo gonchorelia amagoli yabo ntagete kora gose baro nande public notice kubwatekana na mafuta yikoira ni gunse ase chishiringi komiko bwatekana chiriko chairman tiru ase gazeti ya Business Daily mwancho muliri wateba nigo ba kwa na Kenya fuel subsidies at risk as Saudi raises May prices kwa na balenga kiechiro ye chinse chirichi koba chiko ya mafuta na koni ya maguta ngakichia kiniri
amagoli na kubwatekana kiliwate abanga okoena no mweso guchia saba Kenya nigo bono kole asa kongumono togocha gazeti ya The People Daily nigo ba kwa na inside the judiciary crisis kote abarenga ninki kere omuchando ase ebigambiro na namona bokonyara ko bakugwesomera bate abanga wikira boniga kilikero kenene nkilibate abango okonyori gukwebina okobora kwechi file nabo igo mwancho muligeri asbagote abanga chibese chikoro kuchi bilioni sana na mochido gitaisatu na chiro chinigo chiateniri emirobeli eli yaroberero chikobage kolekana asensemo yekegambiro mwancho muligeri negati yali alese chi headline chechi gazeti chinene buna nagosomera sobwango igo kolende ntagete toirane nande tuchake ko batokoligeria nganinki kere asechi gazeti chichonsipi asemambia bono buna nagote bitogosoma naye igo anda socio sole igo tokogenda sobwamo tonyara ko batokoligeria ninki kilikeroro ili togende bosio mwancho muligeri nagote biringa tosome naye chigazeti chinta tosome gazeti ya The Daily Nation togotebanga pumping up pain bagotebanga nigo bono banyare ko bagukini obororo gwetera sogokina kwa mafuta bagoteba ogukina oko kwarenge gwekerengo kigoro asbagoteba litukuri igoro mwancho mulili cyarenge cishiringe 40 cyugukina kwa mafuta aye diesel nabo ige 25 asa mafuta ali bagoteba ye petrol nigo kwa betereirie cyamate cinyingo mwancho mulili ye ekigendrete nande gucurucumba konyora cinga kichinkongu ekera bono iga amagoli yebintu au chikobaga gukina nabo igo okonyora kwengeli kokete gosebata likonyora ni gamari kaba guchikobaga konyora ubuli tobo nene nabo igo mwancho muligeri gento gekoro mu 10 niyo chikoba kegotigara asakongu ekera amagoli yebintu a chikobaga gukina nabo igo konyara kobaga gosuguma nako biterelia banta bange kwenyora semechando bali bakwamirilia serikali gosabara bali bakwamirilia serikali nigo bono baganiri serikali yenyara kobaga kobeka egento gekoro kungomoeso bwe bango gochia asaba Kenya asobwa ngomono nabo igo bakanyara ko bago kwanira litukuligoro batebe ngabanyara ko bago tenenia umurobili uli bakorukanga government to government oil importation deal gosoko bwaterana we serikali ya serikali ende ilikoleta mafuta asense ya Kenya sento kilibateba nga ekwamba kororekana bali babwate chinguru chinyinge igo bakali ko bago tumeka chinguru chiabo kunyara ko baba kwero selia oboita bwekerengo kigoro ase batebetenga onye mbali chiko bago kora maunchulidia ndonsipi abaraya bunigo barabase kogenda bosio na koranga banyara ko baba korobelio korobekana imeyense ya Kenya goika alia bakwanirita selitukolie goro anyaraka bagawikirani omugano lese page ya kane ne ya gatana limukolinde gentokere kyo mwancho muligilindi geretiga na nigo bali ko babago kwanira chi sector chiri chenyor to muchando itangani nigo bali go kwanira ase sector ya korosie binto korwa asense melia ye industry ngo kwana balenge igoro ya manufacturing asbagoteba ngo bosombi nigo bokonyoro gwa kokona na boigo amagoli ya estibagokina gochia esekerengo kigoro na boigo mwancho muligilindi gentoke koirera amagoli ya nyara ko bakagokina ensemo ya bosombi nigo bateba nigo ya nyara ko bagegokinira tukoli igoro kiliye kurukunga chibesa chiritogwa kana bunefe asekerengo kemerongo 25 asemia egento kiliyo mwancho muligilindi na kiroko nyara ko bagokuligilindi na komanyanki kilikero chi company cyo kubugoli mezigo ekichibwata chi track na chiro chikanyara ko bachigokini amagoli yabo ase 14 asemia gochia ase chibesiri chiko bachigwa kanukira chingaki endagera bagoteba obosio nigo bwakageri chiko babugokina na borobo wetani ya chisiringi wetani chiritote ba 15 asemia na konyara ko baba korango bugimo bwa chirigoro na bandengo chiko balinge bagokinia semerongo 2 asemia batebanga obosini go bwa chiko babugokina ligoli abanye bokoni go chibesi chirichi bokoni waseboniga munyara ko ba commenta 15 asemia goika emerongo 2 na emia merongo 2 asemia mwancho muligeli nigo bono bagokwanira gaiga bali bakoba bagokora egasi ase chinsemo nige kwamba kororekananga iligo ikirania magoli ali ya mauta abande guchikoba balinge bagotene nigo nyara ko bagogwesomera gaiga ase gazeti ya The Daily Nation boigongo kwana bale nga nigo bono chisabu nande chioro kiri chibese chiguru kwa bilioni 110 bilioni 119 chigotebekana chianyara ko bachigwa kanwa na boigo chikonyara ko bachikole tubututu kani chibese chia pension nabo wesomera na koranga ningi keli keroro
ase gazeti ya The Daily Nation na ande boigongo kwana bare abakora imirimo be serikali bakurunga civil servants na barabunigo babe bachira sobwamo na kwamereria egetambukiro kyo gutumika ekadi gose ogwakanira gwekibese chesha nabo gwesomera mangengo ya bwatinde ase chigazeti echi tigandara bwati omugano yo ore bwa mafuta ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya kane asobwango ni bateba umwanchu muligereri kubwatekana no komenta kwa magoli ya mafuta litukuligoro nigo ebitambukire binge byabete bikorarigwa egati yabo no gukina gwekibese kiri kigwakanwa se sector yabo sombi kitotebe transport boigo bosie boli abantu bakaba gutumeka sokoro sindagira namo no bosigwe kibando nigo bwa kagere ukiko babo komentari goliri yabo nabo igo mwanchu muligereri ni bateba nga amagoli ya unigo konyamentire asekerengo kia 23 kwanyaniga mentire asekerengo kigoro nabo igo mwanchu muligiriri asense milio koranga magoli nkwanchanali ni chibesti bagwakana ekairere gento kende amagoli ya yoko baga komenta wikira asekerenge kyomugano yugole sepeji ya kanene ya gatano bwesomere na koranga ninkige ko bage kororeka nabo igo abarayi bali bakwamiririe serikali ekibakwanete litukuligoro ngagirete ngomo director itongo toligiri yale asabara ya bakwanete litukuligoro gati yabo Kalonzo Musyoka Karigathe Gachagua chinkwana chiabo chiri barwete kubwatekana no gukina kwa magoli ayo ya mafuta nirona rochega igo mwanchu muligiri sepeje gatanda limo narongo kwa nabale Muteneli oliotenete kyombegeli kya matatu gekorunga matatu association owners association okorunga Albert Karakacha nere nigara letinga nigobono tuanyara kwa batogo kwanerana ase tulendu tweka na ndebo igo twarolirenga nigo tuchiko batogo kinye ekerengo gie transport ili wakano wekemero ngebere na isana semia ase abana inchi bonsi mangana yo RSPJ gatanda limo ye gazeti ya The Daily Nation wesomere na koranga ningi keroro na namono nabego nyara kabage okonye bekia abari muginigo kekarigoteba nga shate ligo kole mirimo tigante bebyombe byonsi pibiri biko tenenete abakoli mirimo be serikali ligo geteba nga nigo shabanyore nga teliko bage ko bakonya iga litukuligoro nigo bateba abakoli mirimo abo balese byombe byabo aho nigo bacetasobwamo nabo igo bagateba nga nige serikali yagendete mamincha yokonyore tenda yokubaira guika ase insurance ya SHA aswagateba nga nigo yakore tuosobwango nabo igo nigo bateba nigo bono mwanchumuri banyore teliko bage kolega singo kwana bale chishiringi kiri bubere na chishiringi kiri bubere chimisane kibagateba na kigotumeka asbagonyara kaba bago kwanera nga kibese kyo na chichikwana nwako chia asoborwali buli bwigenka aigas bakaba bago kwana ya niga kwane tulitukoligoro no yokorokwa omo secretary general moya okorokunga Lawrence Nyaguti oyokwanite selitukuligoro aigani ndo chomwanchu muligelinga kibaka bago kwanera naye no mokoli emirimo bwe serikali bali baroro na asebyombe biri nabo gototebye birengereri byagonga ninki kero kulende ntagete turayigwe nkwana yabarayi bali bakwamiririye serikali bakurunga United Opposition inkibabete bago kwana itukuligoro mwanchu muligelinga. Following the April 14, 2026 price adjustment, Mr. William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings. In any case, the commercial frameworks between William Ruto and private international companies, we want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with the Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. So there is nothing like government to government deal. It is government to William Ruto, proxies and companies. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. If you sat down with Kenya Private Sector Alliance, the Kenya Association of Manufacturers, and all these private sector people working in our country and investing, working very hard in our country, some of them in low tones, some of them in extreme frustrations of the things that happen, give you evidence that our country is headed the wrong direction. And we are asking these questions not because
we are negative about these things, but because we are also alarmed at all these things that are available. And we want to, lastly, on behalf of my colleagues, thank the Kenyans who have given us this information. You had my three colleagues who spoke before me, Honorable Gashawa, Honorable Kalonzo Musyoka, and Honorable Muturi. All this information that we have, a lot of it every day is coming to us from Kenyans who are very concerned. We thank them. We want them to know that we appreciate their forthrightness and their commitment, and we remain open. Please give us more information on this, because we have been taken through this oil business by government officers and public officers who are willing to share information, who are equally concerned and very, very frustrated by the way the affairs of our country are being run. Na rayo ase gazeti yo ya The Daily Nation nabo igone gwete na bara ya babete bagokwana na ndeta tenda ararigiriri gazeti ya The Standard bono ngochi soma naika na ira na gazeti ya The Standard gokwana bare nganga ki ale okongo nyaminwe bere kiratote bokongo nyaminwe bere sike gusita ote abago double speak aiga niko bagokwanera ni gasote asubura aiga gutumika kilige kurukunga o okina kwa magoli ya mabuta na bono igekera rumura bwense nigo emuchando yobere gukubwa tense ya Kenya na bono niga chakire ko bagakurwa egento gekurukwa bitamiro na niba otebachinga kichunere nigali gukane bitamiro mwancho murigeli amagoli ya mafuta niga kinetego ikese kerengo gichimibere abateba nga serikali ya Kenya nigo bono iga enero ya nyaltuko bage gokora igitambukirikyo kubwatekana nesegeli yegendete asechinse chesko rende mwancho murigeli bateba nga sekeliba kiabeto gukumya nelinge serikali tichiti koba yekoligereria abantu baye nga kibako nyarako bagwetire mechando asigento kiliba kwanera nga nigo kwamba kororekana bono uchumi etaliko kolibija negento kerere muchando lyo kunga inflation muraibwense nigo konye atebire nga niga ochikobaga kogenda sobwango sana anyara koba kakora okolire emirimo na kororanga urusiri bali bakurunga chikatel chiri chikubwatanirwa na mafuta na kororanga nyara kobaga okay amafuta guseke ekerengo ke amagoli ya mafuta nagaigo mwancho murigereri ngo kwana bare igoro ya umuchando lyo chikoba okubwata chiamate chinyinge mwaka bw'ichiru 2022 nigo murai bwense kirale ngo mokonyi bu murai bwense atete ng'abantu nigo bagototebi igoro yesegi ya Ukraine na Russia abantu abagototebya nga oyo noro muchando ireire umuchando bwa mafuta ko basense ya Kenya nigo batagete ko bagotumeka ebitamiro byogo mochia bali bakonia amafuta na bono iga mwanchumulilia asagoteba nigo bakareko babagwe sonani na koleto muchando bwa mafuta sense ya Kenya uno mwaka w'ichiru 2022 ekera umurai bwense arenke umudeputy president bono nigaru umurai bwense ningia kwanetega igango tebale esegi nigegendeta sechinsemo chirichia Middle East na nigento kerere ama ebe yamafuta gose amagoli ya mafuta komenta asekerengo na umwanchumuligereria amagoli ya ni government tekerase kurendega iga sense ya Kenya nigo twabekire mirobeli emiya yo chikoba tokoranga twanyara ko batogo K ya magoli yo na twanyara ko batokoranga twabekire chibilioni 5.5 eliyo koranga twanyara ko batoko toyera ya magoli ya tagenda igoro nabo igo tunyara ko batokorete gendo igoro guti subsidy gose omoeso ulio okurwegwa na nigo igo mwancho murigelie taba nigo twakeiri ekerengo gia VAT na nigo mwancho murigelie paka tuike koranga twatwalire amafuta sense ya Kenya tali mangana Innocent na mangana yumurai bwense ngaire tumo director itongoli giala sumurai bwense akwantali tukuligoro kubwatekana no muchando ibwa mafuta nabo igo konyora libaga nabo ngoligie nkwana elia eroro bagoteba nga yo murai bwense chinga kichiria lengo mo deputy president page ya kaberengo kwanere nga ki ekyombegia teacher service commissions commission kiabetege gotenenia chibestiri chikona chwa chianyara kwa bachikwana nwa ochese ekyombege kurunga ke water ekigetenenerete abalimu abasubati osaboro kiabasubati mwancho mulilia ya nigachire maega yegazeti ya The Standard boy go negetasengia KTN gwa Siolia na koro kyo muchandororo na mwana swate bango bututukanu bolibole ko babo kubwatania ekyombekyo kiake water geguruga kiabasubati geguruga iga Kenya Women Teachers Association mugano yinigole iga aspa konyara ko bago kwanera ngikeli kya korekanente nabo igo ekyombeke kya TSC go gyatebete kubwatekana ndegurunga public opinion nigo yarorekanire asobo ikiranunga tebwenereti
togenda gwanchire kyombeke Kenya koba kekoire chibese kurwa saba Kenya garito mu director ito ntagenda te kurigie nkwana yo murai bwense kirakwanete igoro ya mafuta kiraringa sorobongo rwa gusi na namona gatebe serikali ya enki yakorira semambi yabono nigo nagotebi nabo gototebi otwakiresi migo chaga igase studio buna togendete na gukwana iga bali mwachire se bara sachinde gwatumekire obosombi ebengusi yole ebe Nairobi yole maega ya maguri ya yunande korarigwa boye botuko kwararire exchange neroro akeligu nabo gototebi semambi yabono bali mwabekire kigali china mafuta semambi yabono kokogende miremende nabo gototebi ningi kili kwarorire na umurai bwense bunararire namba itogere 0788 666663 tokwana nayo totebi nganga kyoroche muchando bwa mafuta semambi yabono tokogenda bosyo ase gazeti ya The Standard page ya kabere kokwanerere igoro y'umuswati oyo mosire tubyo mabwaye mayaga yogo saganwa no mwanchioye ase chinse muchia changamwe ebyombe binge byo kwegera obwene bwa mwanya bantu nigo byesogeti nako onyara kabachi bikorubekana kubwatekana no muswati oyo onyara kobaga gotigiru chingoma chintindi na omwanchioye na umuswati oyo aselieta Susan Acheng Mito nigo bono abisire tubyo mabwaye mayaga yega kyamatuko 18 kurwa anyara koba konyora umuchando bwo gusagano no mwanchioye na nigo boyige kyombikeliye go tenera boyene bwa basupati ge kurunga fida na boyigo abawakili bali ase kyombekyo bakiri busyo na koranga onyara koba konyora boyene no nekera asiri mwanchu muligeli muganole sepeji akabere bwe somere na koranga ninki kelikeroro onyara koba ko bwe somera na go manyanga nikendete gosoli yoko egia eyua abana baorogetie ase ekemina no keli yokoro kijigo soli chioko egia igoro ya ngaki amaegelio ya curriculum mwenye ya competence based education na abetega kolekana mwanchu muligeli bateba nigo abana baorogetie keli kebwenete kurwa asichinse mechiro mwanchu muligeli aturigwe nkwana yo murayi nataka niwaeleze kurwa arogongorwa gusi igoro yebe ya mafuta nataka niwaeleze duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza ni vipi nyinyi Kenya mumefanya. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule. Mambo ya mafuta imepanda kila sehemu. Lakini hapa Kenya tumepanga vizuri, tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana, tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 6.5 ya kufanya subsidy ya mafuta hapa Kenya. Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya tutafanya juu na chini. Nchi zingine nikiongea na nyinyi hawana mafuta hata katika pumps zao. Hapa Kenya tuko na mafuta ya kutosha, ya kwanza. Ya pili, tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy, ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. And we are going as a nation to make sure that we cushion the people of Kenya from high prices of fuel. The G2G arrangement has made Kenya a very competitive fuel destination. You cannot compare our fuel with our region or other countries. There are countries who do not have fuel in their countries. In Kenya, we have enough fuel. We have used 6.5 billion to subsidize so that we can moderate the price of fuel in Kenya. We have also reduced VAT so that we make sure that Kenyans do not bear the brunt of excessive fuel prices. And we are going to monitor the situation to make sure that we cushion ourselves as our country, cushion our economy, cushion our transport sector, so that Kenya can continue to be a competitive country as we drive towards the transformation of our country. Wanchumuligeli oino murai bwense Dr. William Ruto okwanera igoro ye ebe ya mafuta nyegenete nga kwegure nga kiabetega kwana na ndobo tukubigoro nagatebe nga amafuta baligirete bakarete ngende igoro nga fietinse
ekanyara koba ekoreto omoeso mugano yo nigore ase gazeti ya The Standard asina gotebi norore front page na aroga igana bugwesomera na koranga ningikeli keroro na onyara koba gokumanya nande na gotebi ngana bukuru birengereri byao ekera togendete gukwana na koranga ningikelia gekogendera guchibusio aiga bali bakurukunga bakurigelia mangana yo kumanya iguru yebango na barumba bete bagukwanira litukuli gorobu na bakenya bange banyartu koba bakwenyora nichinga kichinkongu kera bachiete koba bakubika chigari chiabo chipigipigi chiabo na kelikende gyonsi kyali koba gegotumeka mafuta bakanyora chinga kichinkongu se ebitaseni biri bali koba bakobeka mafuta na bokonyara koba kuwesomera pechi ya gatanda limo onyara koba gokoranga ninkikeli keroro na nemono omoelio buno muraibwense bagotebese pechi ya gatano airanete na kurigererie manuscript elio murayo mukoro wense Uhuru Kenyatta ariko bagagotumeka eli bagoteba yuko tumeka chinchera chokoranga ya keiria maguri wetera kwana n'egente iguru kwe subsidy go somweso okeya amaguri nabo igogo keyente iguru kwe tax kwetera VAT yeranete isano isato asemia kurwa 15 na mu mwancho muligili bwesomera na koranga kya maguri yo akete na eno bwate birengereri bono na chitaga keigu nande ngakire nabo ngakyoroche elio nyara koba gokoranga ngakie kogenda busio na koranga kebwene tumwancho muligili amateye monigo yenyolda somo chando monene maiga yo omontereba oyomo oyo nandoro mo Kenya kwenyora ase ensemo ya DRC asaite tu asachete bosombi bwaye nigo tebekana mwancho muligili nigo konye anyolire gasiaye yo kogenda ikigali nabo iga kanyara koba kogenda na gusirigu mu bwaye aiga ngokwana bari mungwana yo muguruku Edwin Ngugi obateba no montereba bwense ya Kenya gaiga uyo konyonyore gasiaye yo kogenda sense yo kuru chitali kibere umwaka w'ikirubero 2025 nali yarwetega iga sensemo ya Kenya kuru sense meli ya Mombasa akagenda kabugoriti umuzigo kogenda sense ya DRC Congo kurende bagotebanga umusacho ibwe 35 nigo anyartko bagago itwa sebara na egento gya togetenga umubero yego kundete matuko 10 aurutire asoro sana ime mwanchu mulili nigo tebanga nigo ekororekana anyarte ko bakago saganwa nago itwa nabantu babwate byoge au barenge asensemeyu ya DRC Congo ense egendete korra umuchando wichisegi na umwanchu mulili na bwesomera na koranga ningi kelikeroro asana monongo tebi bwesomera amangana USPG ya Kianda na koranga ki omonterebo yu aitetwe sensemeyu ase EPG komi korokire gaiga bagoteba nganande obo tutukanu mbukaraiga bwokonia amagana ya mabira asbagoteba nigo bono umusacha oyomo oyo onyartukabaga kurusiwa asese ya Kenya na ekiragendete kobaga kurwanira na korongo mwanoye umusacha oyo bagoteba ore bwinse ya Zambia nigo bona betega gotebekana kotebekana ikoba umuniriria na niga beira samatuka manga akongaina banta bange ngankoni aramagena ya mabera na anene mono akanyara koba kubwatanirwa na kili batabanga obo ngainiri bw'ici shilingi milioni emiyemo 50 na eyemo na 171 million na nigo bonigo mwancho muligili konye atakire gutigara gaiga sense ya Kenya eli anyara kobaga koranga umwana oye aiburete gaiga gatari konyara kobaga kumutiga nigo bono bakoerera iga batebanga niga anyara kobaga kurusigwa sense ya Kenya ruseti gwa sense ya Kenya yari ngumutinyu gatano kabiri mu mwaka w'ikirubere 2022 ekira bagateba nigo bone sekyumbikeli ya DCI kiamonyorete na mocha yuna konyara kwa bakumurusiga igana kumwirania kuika asense ya Zambia niga kubwatanirwa na kelia mwanchu mulili wateba gamurite umusaconde uyoro muiburu bwense ya Dutch gose omo Netherlands oyinandoro montreba bateba amurite chibesti guru ku milioni 150 neyemo asamutetinga komware chikilogiramu 5 chia magana ya mabera gose gold bono iganiga kubwatanirwa nekyo mbekya kelia asset and recovery agency asagotebekana nigo akororekana ari gutumika chincherecho kunyara kwa gakoregende kurungo money laundering wochika wekega mbero mutinyo kabere mwaka w'ikirubere 2023 nigo kwa mwete egende gili guru kwa anyarta ko bagako toka na mamocho
yokubaibira bakenya mugano nuregabo ugwesomera na koranga ningi kilikero raba MCA kurwa asesemo ya Siaya nigo bono bakomo mochio mugavana bwe county James Orengo ase kili bagoteba emirobelie mengi ya magendro nigeteneine na nigo mwanchumuli bateba nga nige kwamba kororekana taligo bagakora emirimo yaya bune bweneto mugano yo nigo lese page 10 bwesomera na koranga ningi kilikero elio onyara koba kokumanyanga ningi kegendete umugano wo umunkwana oli osabangwana bali batatu basiri ubimo bwabo kubwatekana no korobekana wakorekante asensemo ya Embu mugano ino olegaiga na nigo mwanchumuli watebanga nigo bono iga aba tukibasoire nako chaka ko baba ko unengi na kumanyanga ningi kererete abangwana batatu bakanyara ko bakora suchi mbunde ko ikawusiri bwabo asechiro ya ishiara mugano yole CPJ 10 bwesomera na kumanyanga ninki keli keroro ine gazeti ya The Standard na raiteira sobwa ngoiga mwanchumuligeli onyara ko bagokurigeli na koranga ninki keroro date kwira na se gazeti ya The Daily Nation nero ndara itasinini elitogo na kuyaliga ni kogenda asomotimo ko mwanchumuligeli asbagoteba bono umulikyo monene ase wizara yekegancha giense aselieta Dr. Chris Kipto bono nigo agoteba bosio bwaye achikobaga kumirana nemitinye tano moyo kubikwa asechera asikilia gutokanga niga tabu atetyo guchika wikegambero okukwa moti chigete nga abanyarko bagwakana gwetani chishiringi 140 gochia se company ya me ya nyorte tenda yige kakimie miaka 5 ya etete mwancho muligeli gyokoena na ebintu bi electronics na bwesomera gaiga onyarako bakoranga ki bachite busio wikegambero na buna kagero chikoba gakobwatwa bali bagwaka korondo na boigo nigo bachiri busio wikegambero kurwania chi company ao chiri chibwate amangana yo koronda asbagate babande nigo bakareka bakobwa kurene bali kwa gububui na nigo bonigo mwancho murigerelie egazeti ya The Daily Nation yoteba yarolira marube yo korokia bali babeire bakobwa chibestiabo kurende mbago chiego mugano yo nigo lese page ya gatatu ye gazeti ya The Daily Nation bwesomere asenchira yo wikera na kumanyanga ningi kelia kegendrete na koranga kwanyara kabago kumanya se anemono aiga umugano nagotebya bw'ebyombe biri byo kwamerelia abakoliye bikoyegera abakoliye meremo na birongo babiri bwo kwanira aiga ase gazeti ya the Daily Nation page komingo kwana bale bullying partners asbagoteba nigo bono ekiama kia UDA kegendete kogosera libali bako babako bwatera na barabu na monasi wako batebinga banyara ko bakwerusi kurese byama byabo bachoso bwamon na korosia kiliyotebekana obomo ase kiamekyo kia UDA gwikira boni ge kiama kia Amani National Congress nigo kia sigetu naboyo kiliyo mwancho mulili ya pa na kero kinkiara ligosiekwa kubwatekana no kubwatera no kobakasi bakale oteba nige kwamba karolekana nga SSMLND yo kwamerelia serikali amini SSMLND bakubwatera nero ya ODM tiranchira na gente kiyogo sieka ebyama agateba ngamba basaka basobwa mu bwescholerega bwesomerega na nabokoranga ninki kilikia ko bagego kwano mwancho muligeli ndigondoche cyabutokire kitakemero ngenene yamo chi ense yamo asimambia bono togendo mutimo ko tokoira na togenda kuligelia ya lese chigazeti. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindiro bosombasi amate Ninki kere tokore Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge akonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gocha so bugimo bwe
Samange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amoncherio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Muligari bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransiteru yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobilyo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV ya mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi ekoro yaito
Egekero yeito imeye nsoko. Nsoko. Egekero yeito imeye nsoko. Nsoko. Ibyengia yakire ngumanga buna lero. Nsoko. Eye ni Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Oncho muligeli chetre chitaika ndo chegaiga igochire 45 isata semambia bono mwakili Frank Otieno no ali ase studio sensembo ya kabirengo chikoba tolitogo kwana nere amange tukwanere igoro yetaro y'umurayi bwense buna yabwatekili igoro nga multi billion development tour nabo igongo kwana tole igoro ya magoli ya mabuta na aya nabo ko basenkwana chiwika chinsayibere nabo igonto chikoba tugotwara uyokorukunga enduruche nera nanyara ko bagawa totebinga kire kulinde ayunali yale bosio kere cyabere chinsayibere semambia bono togenda tekurigerelia ali yale sechi gazeti ko nago tebirigoro ya mangana ya mafuta igaiga se page ya gatano kabere igaiga nigo moncho murigerelia borori bwabere bokuru gwa se committee ebunge asomongwa no yo mokuruku Amon Kipruto Meli atebetie moncho murigerelia committee ebunge buna anyal tukabaka gotebiguno mwamatoye anyar ko baga kogende sinyagitali ya Medihill na nigo bakoretwo murubiri umwaka bw'ikirubere 2023 mutinyo 12 Elia chiko baga korwa egento ikurukunye nyigo yaye agatebiguo ekerara ina nenyigo yaye ndigara egwe milioni ya menu gutaibere nabo igo mwancho murigeli chine chichibese babete bakoigwana nigagoteba ngaki ya chagete nigare ko baga gokorera umusani oyo yemeremo gusomwa matoye meremo chinga kechimaka motebi ngo kwande meremo era ngo kwande nchero uranyole chibese nabo nigo mwancho murigeli nigarwe toborori bwaye gochia se committee ebunge nako batebinga kiyalenge na ngina nerebe nagateba ekera muruche yegete akarorekana koererwa chinguru nabo igakera muira sinyagitali ya teaching and referral hospital chinse mu Childoret igache kumanyekana nga nigo konya na nire nyigo niga tuchi shiringi chiri buchimi chimisato na nigo bateba nigo chiakane twase chintunde ibere hateba nga niga ngainetwe nabo igo mwancho murigeli iga bagokwanera nga kibono bututukanu bwarenge asaba Kenya bange babete bakungainwa na ngamba chikoba bako guchibesa bana chinyingo chiabo sia Kenya boniga nigebwate abantu bagokora gintu ikurukuko bara na kurusi chinyigo bare 20 boka mwancho murigereli umubaro ibate boromoke igochinga kichinde na bora chikoba gokurusi onyore kwa ngainiru oyore kwa rusi no muntu mwao otemanyetinga ningi kelkeroro so mwancho murigereli konyara kabagokora aigango kwa nabaregoro ya ababwatani beke amagia pa unabona basokire nagoteba mbali gochigwanje kiameke gosiekwa aba nabasani bo omo monogali we bunge Senate Amason Keva Kingi niyo batebire ngambali chikoba bagokora kende gionsi gikurunga ko sieke ekiama kyabo nabo igo mwanchu muri nigo bakanire pi igenteke mona kero kikandi ne kiama kiliye kurukunga gia Ford Kenya sumo ya aflatoxin ili gutoka ase chibando bono nigo ekale gotebekana koba egego chekenene ase company chinyinge chiri chigosie chibando na korosio bosie chikale gotebanga nigo chiakoliro obotuki na konyoranga ekerengo kia sume yonigere ase chibando chinyinge ose chinyeke chinyingo moncho murigereli na nigo batebanga nigo bono iga ekonyara koba ekego chekena namono nigo baru torobotiro na koro kinga ninki kelikegendete nabo igo nigo bagoteba bakali gutume ku mtandao ase system ili kurunga artificial intelligence no mwali koranga ngakiba konyara koba bakoranga esume yoneroro nabo wesomera umanyenga ngakirende kale goitwa kwa omwana omoke bateba bwi myaka 5 nabo igo mwancho muri bateba ngani gaboniga omokali obonchoreli asensemo ya Kirinyaga kurukwili tapeni na Wamboi nigaboniga kubwatanirwa no goitwa na ku mwana omoke nabo igasagateba nga umubero yo tugete gosambire nige gotebekana gekorwa kiyakorekanite chitalike 29 mutinyu gatatu nigo mwancho muri geli bateba umusubati yasigete obonchori bwaye nakagenda se nyumba yaye erese mu asenseme kurunga mukinduri yo arasesemo ya Kirugo ya Kirinyaga na nigo mwancho muri geli gali kagenda busia chikoraga gutware magaro binki ya kurende nigo bagoteba nga kerabo chiko babugukira mambia
igatugikana nga umwana wa nigasirete mwancho murigeri nigatebekana umwana uyu ligarenke grade ya gatatu na sibagateba nga nigatugita se nyumba gakwete na ningino monyorete na kili mwancho murigeri bono nginagateba nigatagete kumanyanga ningi keirerete umwana uyu agasiri umubwaye bwesomere na kumanyanga ningi kere asomugano uyu asigazeti eyo elio onyara kabago kumanya tigandara aligirelia sobwange gazeti ngendete gukwanira ne ya Daily Nation senko genda busio na koligerelia nga ningi keroro mugano ndora tokororo asabana bali banchete kuna koligerelia munabono chirusechi publication era ibwatamanga na maya simogwe somera na koranga mwanyara koba mogo korano na ka homework kwarorire nga kichiko bage kogendera mwancho murigereri nigo bagukwanira iguru yobo tutukanu bwo kuyelia orobago rwa State House mugano yole CPG 24 ya mastu abeto kwanira na koranga ningi kelkera oro ikanisa yemo asichinse mo Cliffy nigo bono yarorekane gutwaro gento iguru kunga lioruche nabamenyi benseme yes bagateba nigo baetwe obole mobu kwagache enyagitari gento bagateba nga nigo baetu obole mobu no muruoti engakilia mbaga konyense ya Kenya taranyore gento iguru kwa bosibole bwaye bwesomera na koranga ningi kelkera oro aswagateba chinyagitari chinyinge nigo bono mwancho murigereri chigendete gutwara umuchando bwa abakori emirimo nabo igo chigendete guinkirwa nabarwira banke bakogendoro na nigo bono igo robotirwo Auditor General woro kiringa kichinyagitari chikoro kuchiri Varo Hospital chiri chinene asense ya Kenya chigendete gutwara umuchando bwa abakori emirimo barabake nabo igo kiri bagateba nga obokoreri bwokorwa uduma yobo chengo chiasa barwire nigo yabero umuchando munene robotirwa Gathungu yole Auditor General bwo mwaka bw'ikiri 2025 mutinyo gatano limo nigo bokoro kinga nga kichinyagitari chinyinge chigendete gwingirwa sibagateba nga no muchando munene ekera abali babwate enibo yabo bagendete koiruka na kogenda chinse chisiko nabo gwesomera gaiga orenki kelio Auditor General go kwanira nga kichinyagitari chinde nonye no kulika bali babwate ubumanyi botalikoba gekonyale kana igaiga onyara kabago gwesomera na koranga ningi kilikeroro nigindo chega iga bagateba igoro yoro bagoru na roro nabo gosoma onyara kabago komanyanga ningi kilikeroro elio onyara kabago komanya asenchira yobo ikirano ine gazeti ya The Daily Nation naragwetiri asobwango nagotebinga ningi kilikeroro twara kwanira mangana mange ase gazeti tigangira nese gazeti ya The Standard na rotulgelia sobwango buna nagate yabagani baito baikira se studio tintati kuba butimono elio tonyara kwa batogo kwana na barabu asemambi abono anamona samagana mange aliagendete ngo kwana bali goro yogo itwa kwa Monterebo yuchete asense ya DRC Congo mugano inole gabu ase mwancho murigereri ababunge na barabatebire nigo bona batagete koligereri nga ensemelia ya evipengele biribire akera amadini ya koyo kurwa sense mo chinde bagateba nigatagegire go chenchiwa niga bagateba nga serikali nigebwente konyori gende kurunga royalties yekerengo kie 50 ne birasemia nabo igo mwancho muri bateba chi county government ra chenyara 50 asemia asbagateba nga nabali bakuru ku locals banyora 10 asemia gento bateba bono nigo batagete koranga esenyencho chimindro gose amadini atokire ase emegondo gose ndemero yabamenye abanyane nigetakere banyore gento gekorukwa ensemenene ase enibeyo nande batebanga na ubaucha basaba consequences abande banganyu gukurworo abande barusigwa ase nonye nabayibuli baba batindekire binte binge nabo gwasomera CPG ya 5 nyara ko bagokomanyanga ninki kili bakaba bagokwanera nakoranga ninki kili kibwenete aiga twakwanira igoro yaba MCA kurwa sense meli ya siaya unabakorekana mwancho murigeri kogenda kiliotebanga ko taigesanekana kiliyokorekana na omugavana we county ikonga nigagatebekana bono gabwirwe sekina kilia kyogote nikidero asekeli batebekana akobwatania kidero no bokuru mikorende bateba nigo bono mo director olio kuikie ebina bosio
biesere nabosio Renson Ikonga wono anyara koba kakubugwa asegentigiri wateba agekororekana asekina gikumubwatanio yo kabiro mugabana bwe county ya Nairobi Evans Kidera sagotebekana ngani gakubwatani guno bukurumi bwe cishiringi 1,55 mwancho muligerelie aseke gambero kiliye korugukia milimani ege koligerelia mangana ya gekogenda mamincha na mangana gosige koligerelia mangana yo bukurumi mense ya Kenya nigo geoteba nga nigo bono iga ekerabayigetie ekinekyo umu DPP ni gakororekana abwa tobo semi butali ngobuya nabo igo agatebekana abwa tekiriboti kitali kororekana koba chindunge igo ikinigi ntegetanga ni kyarorekane kobo gwakwo konene gochia ase umu DPP gosoli konyara koba goikia mashtaka gosio weke gambero nemono aswa konyara koba bakoranga barorire ngikine kyukya kidero kyagendere gochia sensemende bateba ngokuno gwakwo gutangani na nemono gokorokinga ngakiro mwancho muligirili negati ya mangaroro uraesomerese egazeti ye onyara kabaga koranga ningi kelikeroro sibali banchite gosoma mangana yebigambero mugano norega iga ogorokinga ngaki petition yabe kiribosio ase kilibagoro nga halal label on food products es bakonyara kaba bakuligirili igoro yendagiro mwancho muligirili ndochega igo mugaka ando muwakiri John Haminwa nabo igo gwesomera na kumanyanga ningi kelikeroro iliyonyara koba ko kumanyanga ningi kegendete bali asensemeli yokorwa amakabeso nigo bono iga machikabi kirwa makongo sana aliye chikobaga koranga ekeraba kokora egento ikuru na makabeso gochia saba Kenya kunyara koba bali bakobwatirwa bibwene irete gwesomera gabu orore nga ninki keli kere ororo nindoche muraiwe kanisa yege Katoliki Pope Leo nerengo kwana ligoro yo mochando wichiburaburu chire asense ya Cameroon asago sabanga nigo morembe obwenete gochye mugano lese peche 24 na mange nagotebito gwetera kurende tigandara ya tigeraga bwo mwancho muligere lindoche chiabeire enseyemo nechitaika 59 igone ya mitigarete chibe chinsaibire aigane Nsoko TV ainaro twabwatese chigazeti dimate ngocha twabate cartoon lakini karatokoira nango chitumekande ekera sabageni bane kiro montaru ebirengera libiyaye igoro ye cartoon yeyo ngakiayero chekera twirane nabageni biya mono sana Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyandagita sekerugo orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa
Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayebune mututire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Bono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Mwanchu muligereri Nsoko TV egetase nambe mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gokora ege korugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Chinchira chito chigekoro nigo chira soko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutoligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boige omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yakwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere nabo igabanga nabanyika eriko kwana ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemiga ao yumugusi Kerarituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao nambe Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero ebagote bango gose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagote banga Jumamosi abande bate banga Saturday chinsa komirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba
Momelia kenena poto akele koyekola oh mama naboigo ntukwi baba sai ababaku kwa jijenzi emisike kogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oya mama Dangote netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa am Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV ibwatira senge njao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Eye na Nsoko TV oboroso bomogusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi no bosombasa mate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi
ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togo konya abantu bari amaru na amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na amariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikarwari. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe. Asamange twakirisimia se namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Asema mbia bono nande tukwira na sembeo bageni baitu baikira se studio elito nyara ko batugutware nkwana nabagukwana barabwa asema mbia yiga na mono tubwata bageni kiro muntu kairete nga babwateli etaliabo ande bamenyekanete sana iskai uchakira gurua so koboko kuli kubuli muina kabisa wakili bia mbia tore you look smart bia mana mate chirabuye boete biyayiga engabuno n'umuntu ujokora umuyiga asena ro bandombaro na bantabu bakore gasi yao bia bagore meme na batene Ensoko TV baguchi mwana wo mwake umbonde ngare ronda ndete ngoro le TV ane me bakoreka naye okay bia sana Nairobi gose wachire bobasi Nairobi nde bobasi ndagete kugendo umate tokwenda kere weekend kare gocha aba basi na ndo bari busy sana iko to kwenda kubatene ni weekday ngana tete kubakwania mangana siasa okay kubakanya riba ka bari weekend kwa babwate kan riba kwenda matanga ya riba kwenda sabato riba kwenda sinoti ya Jumapili kwa batebe kero watchinga kichio gotegera okay ndo taiti ko so ase to go promote unemployment na e wiki gatino ole utaite ko itia bande siasa tiga bantu bakore gasi yabo siasa is one day of their life
igabara yabakogenda gusichinga kichi cia matuko yegasi igo bagotenie very insensitive nakio mundu we boda boda gotia kuira umuntu sabari ya yagotegera okay igesongo to kwikuruka egocentrism okay that you think you are so important that people should live their lives and ubugima bwabo teno bwabo bachake kwa gachu mangana ya siasa kusema mangana ya your interview for a job should not disrupt ya magima y'abantu okay ige siasa to yakole ekerando abate chinga kichiko tutegera that is big enama sana Mr. Andrew aigwa bokira nabokira kururi twarenga yasa no muya bachoge bura bumbiyere wananchi mbiyara na we are doing good in short streets online nongora korora tota opinion shaper in symbol ya chiri digital you are aware everybody including you my colleague here abantu bose barese mitandao so is I think is the best medium warning asoko air your opinion okay na ne yamyoka very fast ngia abantu bakwana kurwa soro ge salary kigia digital ki online warning ense boni here temperature everywhere yanga about a question about leadership and governance essence yake okay is a big question kirenga kikere gocha nande kirenga kiega kiro muntu nalia we package kwanyora nga kiro muntu chiro tebirenga no borai nandi nga kibintu bikorawa go mwanchu muligiri kwigure bageni baite tubwate studio semambia bono tole no mwakili Otieno Mukaya yetalirinde no lianjete ko litebya ba gaki nari ngoliera azeto chiko batogoligeria bange adamono tokora chakire semambia bono mwanchu muligiri ngana litulira butware goteba nga gokonyore nkuru ekona gutara ne nyumba yabaye senyenchi obwo babwankyo akioro chelinga ne literal translate enkuru ego tane nyumba yae asingenje obwo babwankyo njenda kirire kabere omuntu gutara nenguba yae tali nga gutara kogera yobwoba agutara kogera yokwebanga ukweroberi kiagenge minute nga to bwati bolemo otogerete no bolemo ikiageke minute nga no bwate no manyite nga mambinero na endo tara samura rasmo be kwebangire rero ige ngure gutana nyumba yake manyite nga rero ninde buya mambina berato bakenya gutara bali nechi nyumba chiaba mate wakanya ntogweka ine mbaleto siseniri nabo no nyamasi bwo kolengereri mbarake gotobwato bworo bwo kolengereri kunyara bwo kolengereri twensi kunyara tuli lakini chinguru no mukie bwo kolengereri bwo kolengereri eduruje etogale gotebaga enguru ge gutara ni nyumba ya yese nyinchi yobwo babwankyo na maene gozama ngana yabaga chabata omate nkuru litangani imbono munyama obegete shili korusiko esenje ya o protect tuwesa wako you know kiro muntu abwate interest in life future yani na kiabona like ile safe timbaza ko harmed was damaged at this point so kiro muntu okay in relation na the country story here aso mwananchi you know njera mbona kibeke very simple safety yo mwananchi woni era kadi ya sekura igo mwananchi yabuguli kuro yakire korukale sana ende sana 2027 choices is very critical for the future of this country. The first elections to gwate Kenya mwaka wili ya mochimikia ndameronge tatu na inye history wakili 1964 yes the first election to gwate Kenya first election to gwate abaka bali bachira bande batigalete still they are strong ba manyiri barolire all these election cycles nduru chago ntebinga nyomba bona nekura what do you think ekura nere omaite kura ya 1964 tali kura ya boniga kwa 1964 tu umuntu nali twatagete to seri akagenda tukatigana ntutwekana tukachakurwana 1992 natotaka twachagete gwasio kai kura burunge nga ebyame binge naro toka kolegento gete nga abamura bakagenda bakaseberekana bakati ko mugambi uri ageta na 33%. 1997 naro toka kura kero Raila achita akajoin mugambi uri akanyoro bunyamasi bwo kubwachikura 2002 ntwakireti muntu kura etwasereti moye no yale ko bemboli yale on the other side ngubwa yale nalio mumuro minto karukunya cha yale nge asinini anyole kureli lakini Raila akamochesa waigwana netenga ya togenda lyo tewe ninje
Raila akaenda akawera Serena ali akarigiria crowd ya akaenda akora ng'amo cio checheka bamariga akadekele mu murori 2007 tugakera Raila kura lakini tabwate nguru cio gotete kura yayo ikagenda 2013 tugaaka koro kyoko gechugwa itu nabaikoyo n'abanyamato ng'abana baito bairwa isisi tukanyora uhuru akoreki obairo mugambi 2017 tukarwe birthday gift ase Uhuru Kenyatta 2022 tukaende kanisa mono tukateba ngoyo nero choru ne nsae tukamwakire kuro mugambi William Ruto 2022 engube ya ito oroche kira rituko twakorre echeche na sekure ndoriko nyaka to maite ngankie minute tuko yaka stinga njo bwanjani bwa mweri twa yaka kogera yewe ndamwa muto bwate twa yaka kogera ya kogecha to bwate kucha sumuntu nale gusaba ngingube to itumeke we konyanto tariko gokyo umuntu tariko gokyo umuntu gwakwane goteba kogoki nabo igo okurigirira kitoko genda bosi endruche Ejine election cycles tia very defined senye nchi kamineyo watebire 2027 na ndomo Kenya na bwatelibaga ana mono guchikobaga gonchulirio burayi bwaye sense ya Kenya kerabono mambio koboka iga all over chigazeti gento yekwanera no gukina kweli golirwa mabuta government igoro murayi bwense keralinge gusi ali I think yalinge bo machoge borabu agakore declaration nga churches agateba nga maguri ya mafuta kutwa currency twaligereire ko batole igento igurukwe cushion nande igorobotuko tukanyora ipra ya chire ya kori igento igurukwe koirora maguri alikonya yarure igateba twa keiri fieti kuru 15 nemo yo asemia guika isano isata asemia nabo igo kera bakorire igo amaguri yagure Mukenya onyoriro mweso innocent. You know, amana ya mabuta Kenya is a crisis kia very for long. Talibono ya chaka na mina kero utaule bugambi sai. But I want to go back to 2022. Actually before elections ya 2022. Ndo wate crisis kia mabuta. As a country ya Russia, I think there was that crisis ukaru bugambi. Ruto is in record. Agatevi country na akero diri tu agwata popular handshake kati ya Raila na Uhuru. History is good na internet rikwewa. Ruto akarapish talia maana ye war. Gata mabuta achita ga shoot. Nese njo ya BBI, emergency na brothers handshake. Aga politicize that thing. Today ya chiri kumomera sari ni power. Nero ojago kill those stories chiri ango dismissed by them. Tianga back to this point. No nyina kyo tubwate Kenya kura tware chi crisis talia ya moja twarte pandemic ya corona bari ni power na bagorete individual subsidy ya konya in between abantu bara survive in that short duration twatware crisis kama buta one they are saying it's a global crisis correct it is lakini the ability to cap une serikali institution ya konya wananchi bago na kile the key thing lakini mwaweza kupata politics in that arrangement the problem ya Ruto is politicizing everything lakini noje issue ni ya VAT yes oye drop ile kwa Kenya wanya already lakini from the other fashion akonya abantu bako kore business na mabuta ya na ande na bwa serikali mate kare unana tebe kulingana na wakili atebe tuatore election cycles ndio aba nanchi kwa kabari chikora babu gaba nanchi aliwa kwa chikora all the time mbali bali nga tukato so na election year babu ganga mandra wale meticho buna liwa korta ndoki this time round when we are heading to 2027 aba Kenya bande ochanuka gendeke ngokwa na gai gana ngo jana kwa na 2022 na ngo kwa na 2017 maybe na nge properly informed. Today, I'm able to question ingeke ko ku G to G government deals asirani ya mafuta. Today, I can ask VAT would drop kurugari ya chaga ama ya mafuta crisis ingia kwa netu mapema na ki government mwenge prepared. Go save abantu at the pump wali bagutumia mafuta ya. In most cases ya wananchi abantu bamatenga mafuta crisis ya mafuta ya chiri ekego kuna kumuntu rugate gari yanke
taro cyo nyuranga na kie matatu ria kulina efe age ko hike ne kosi ya maguta Andrew na bara tebe ne spontaneous effect ya ringi tali gento kiaro bereri ne gento kiachitega the government ne what intelligence even economic intelligence ekere gento kiabere ngi affect your country ikwende inere ya vile kwa system ya government. Okay, wakili bali bataranya roborai they find it easy okwanera ya challenges. The perfect example no murai bwense boniga kirabete put into test 2022 kera kwanete igoro ya maftaya gatebete mubwati idea bine binte bigokorwa as of yesterday kente kikonye kiabere kenene baga kire government yachete kwa address opposition ero yakolete pressure leaders bali bakwamirilia at that time conveniently na bakonyole a crisis keroro ba make serious statements chikoroki lakini a government up to this time muna ko ikaransi kwa ligereiri ya deal with nemo chando because it's not a Kenyan made problem of course ne problem iri kuruchinse chionsi chiri kurusiko abakoro bagusiba batanga ya toita isoka no nyome ekero tara nyomango kagolenga abantu bagwata basubati barabari sana mana ekero tara liko kanga iso ari umuntu careless sana ngakia kwa kanu musahara lakini tabwati school fees gwachi kwatema kunyoma boni agwasinyoka no nechi beso gwaka no boniga tukunyara kwiragiria amunyene igo ebintu mbire to kwana kuretirisa ekero urasige tutari kunyara ku korora ibintu burunge serikali serikali napenga kurani nyumba ndiro batanga lero kanganto enda turi pizza lakini lero tikatura akani school fees tuli sukuma kurusiko naboka mukako yo ngakia tatu iraisiko lakini ekero bwate esabu ya mambi mbiro gotika lero ndo bwate ndekero nga subsidies as a petroleum but subsidies chile gento chara okora echiarenge kosukie mechando moto twatanga lero togorie deni lero mambe tomane kwebanga lakini matukale ngo okora manganayo ekero tuarenge gokoso iye gento kunga VAT as a fuel we were doing the same problem ntu amaetenga mambi ngoraki gokibole twale kuri lero woni ganto bwate a loan toirete currency rate fuel levy yundoranye kwanera akogera ntumanyite bintu bunebi eka totanga abantu bakore biashara kya maguta na ndo ale serikali ekidege tutokukwana kogera gie kuisanikia egani okugani gwitu gweke siasa lakini nekene na kebekene kero muise kumina akore biashara utage tu muntu tamaite acha akora arogoke ekiro kire kera tukwana boigo kwa buli lyo twanyoro muchando bwa mafuta global gukora narenge lakini muinaiga ntubuguretie baggage yito kwaro chabo bisababu etigie mirimo abanabo bisabe serikali bagwata marieta kire gentikia okogera ntotake kubuli naenda maguta abare kuoi ngakitare gotigara hara tokonya tibaga but that is more of a moral issue than a practical issue ekene ngelinga eseginero italia setore ere isiko yitu amairenga kane chekoleki neche kunere amaguta ito segi enturi part of it lakini amanyinga tosiarukira ogera tore ense masese yakoraki ekorwanera nkyo mugambi wensako mugambi wensako otemire go keye kenteke na ndiri chiko undianjire takoreiko and bia Wakenya bamanyenga lichiko lianjire the minister of energy and petroleum he can by gazette notice reduce the tax on fuel by 25%. You are correct. At 25%. Any other intervention will need a parliamentary sitting. Igonale kwa sabango mugambi bwense nkagete na ligirite station ye. Kwa sababu bamuguli bakuligiria se eni abaye. Barangiri ikaransa kwa bunge mapema. Bamanyenga kibakora kokonyo mwananchi. Bateka wabia naende kokonyo mwananchi kutume kama kabeso. Kwera makabeza anabwateki eriba yae nabwate ewaita yae egocha kutoita baadaye igo egente kengenderete there is a fuel stabilization fund ekorusify for asekere liter e fuel boniga etubwate 12 billion igo romba sogeti 6 billion igo nkitota sogeti 12 billion umochando yontori in control muchando nabora in the next 1 month 2 months 3 months
turarie kia yeto yo spirero mambia mauka ike 250 aronga kitorarire igo ntubwate muchando inyumba ngo iyere lakini tugutumika macho ntubwate kulimia muroyo boniga etukura protect bedroom na macho tubwate chirita 10 tutumike chirita sana boniga mambe chirita sana turuche ngaki muroyo kunyakogenda. Okay. Bange bakurigeria ndruche neni jack reaction as it serikali chonsi ipi because whatever go prepare buna whatever kiganchankera or of course egeyote banga kere bintu bya chire goro go kanyambi genda igoro mono go stabilize and then kwa rusiri bintu bisini gwachire. Conversation ere Kenya boniga ne ya maguli ya mafuta segire Iran buna ya affect chinse ya Middle East no wikirania amafuta go chense ya Kenya twagwa tumurobelito tukarwe process yo explore tukagenda soko iya up to this time tubwatiri finally yeto I think rero tukale koleta mafuta refined kurusiko I don't know go sere chipa go sere chiproxis na chikonyora whatever wa yo study biya. What could be the problem when you get serikali yali wikaransa after this which ko evaluate ligerelie ntubwati control yegente lakini ntubwate control yenchira turamenya n'abantu baitu innocent irese country ya Kenya nande kirege nduganda kurana wifu the problem when menja se country yetu ni issue ya bantu batade kwenirigi themselves any opportunity ewocha whether ni crisis whether what na bantu bakole business in it tuanza utwara chi president chibwate focus a future yense ntobwate enough resources tubwata mabuta mpaka ya ukwana wale turukana na nako nyabantu bandi beso irime we prepare for business in it nigere wana issue there are serious allegations actually chabete aired yesterday never tokurukana politics never to whatever maybe we want interest yabo bitakere kora aligere takero korwa abantu abantu bari abanene bense gose abantu bari serikali abantu abanene baho kore biashara ya mabuta na every 1 liter bakonya 5 shillings from it no matter that's a serious allegation yetakera ngono ndo kenda ko discuss this country na kegendra no yuko nta mangana yache ale to board I explain na kigende kikera someone must respond as that matter because umuntu komi asa iga grassroots in reality tu ngoro che chat ya sobe it is a public domain social platforms everywhere neighboring countries chetu chonse mabuta bota chiti kora isike wange kiga mabuta ra zetike what could be the reason abakenya mate ko explained in a layman language but rende ndotika netimono igara twira netimaga ne watu twira netimono you know one pop has an effect oyo konyo gari ya mabuta aenda se petrol station ya se pump ebobo yeye mbamanyite bali bwa chigari ngimene tukwa of course ni batenga umontra bakurwa agenda saka ile moyo so 50 cents is a serious so never 50 cents never what doesn't matter a you what effect egoja kuna mbake hasalera nzari so leadership ne gwateka a 70 biga bitakerewa konya Kenyans okay umade wa kane tax to CS cabinet secretary unabona mtu watu so serious questions ase opio wandai ni timu yiko resign from there na ndenge ntikinga royo ndakagekuwa na mapema atinde ndiko kebeka serious because mbo atiko nde ayo timu at facts chiriki about it gachagua na kuone teke mapema ngama kutangoja recommend ike kiwango na ndi yachile what like that information yenga gachagua kwa news is from the same government. The government is not aware of what's happening, lakini you would give it to to this extent. Anati ya mata biga. Omushimiwa wewe ni bayani rega igakurwa basi. Na nje une nduruche. Ekero bata nje ukuri kiro kyo ujumbe. Usangulu kiro kendi yonsi ya kisiasa. About them say so before you purchase the handkerchief, you must measure the length of your nose. Ruto naona ingenera sti campaign. Oyo monena bwense. Nkarwa kuna kwa sa the heaven yegoje bosia. Akareze crisis kama mafuta Kenya. Asa erena kia uji kuando na serikali yae. In fact, they are very worse than even elitwa roje 2020. Batie kerago so bora yaga teba I thought inyombati yete kerenge kenne sana gwitani se yete makabesa akanyora naro akanyora no nyandrie transition ya lengo ntwaro chira yarmate auditor general na butogo celebrate na control of budget bagateba je za chia chiet kuna chamba mate yo mana bakenya mborigere tigamba roje what we saying here esa serikali ya ruto nero kanete ngata kabesa asa serikali ya atutaishi kwa madini ainge kisi one of the regions one of the constituencies agatangaza nga Italia uji kuri 1 billion neli kabesa tadi kabesa
turatigira bungocha turabwe kare etaro y'umuraibu ense is also another issue agage ule urata Endruche mbia president this way RSA doste bia mbuya gusaba mbuya gukwanira president ogera presidency is not a human being. Presidency is an institution. Sure. Yeke to kwanira president to kwanira institution. Lakini muntu narinda gwati maskani ya sae maange. Ogera asokuriri kwanetali muntu mungaini. No mugambi uyu akwanira itali yayo. Okogera tingo takago celebrate kwana bagambi yange babiri batatu iga mugambi the only impeached deputy president. Okay. He's not a clever person, and I'll say this with confidence, and I can repeat it on his face. You talk about ngayekeli tukono kubaga abantu kurama abantu tarikoru solutions. Nisike to muntu kuro ku mubongo kiharu, because even as you nonyeko gupinga umuntu motengi atakira okora na beta kerego no mwana w'imyaka 5 na maite ngamaguta na chakine nirita maite ngandiriri kogerekero umbura yo mwaga ya ture uroje bituma biraire no maite njarango chere kwarori ekero ya tura magena gwachire mugondo kwarire chinsaka John speech ya roire ebite no maite ngangini njiri gocha igobeke ngombe ya obuya mabera konya abana igo gocha gotanga ya na atebire ngembura ngutwire tiri gokora ngobu muntu mungaini mono kigarakero muntu naroche ngembura yo mwaga yakoreki ya ture. So we knew amagutango kinare mtu amaitendiri na kerengoki ekero gotanga our neighbors including Uganda magutaba ari chibesanse mbia naro kurigireri na seki ekero mumuromi na kuri oboro emineti goro narugete. But Uganda ne landlocked. Ne landlord amagutaba no agurita minta. Igekere ndugu yawe kuri oboro emineti narugete igoro. Ai kwarure sabari rero tugutaka kuri nae boro. Okogera ngwarugite maragoba. Our fuel cycles echire in gaps of 30 days. Igemineti into ekero rigoriri ya chenjiri rero. In 30 days ngomanya rigoriri okogera nabo toko import reserves chinga naigo. Abantu bakuru ku Buganda fuel cycles cyabo echire 45 days. Emineti rigori babwate rero ne ryoboro. Rwanda ebwate fuel cycles ya 90 days, and there are reasons why. Okogera mbabwato obwoba mbamenye tare na roche. Yekero bakugacha match barengere tinga asto gweta uchiroche irarwana rende. Asto gweta uchiroche baratwanga rende. Igorasma bakoreki bebange. Uganda mama etenga ntobwate obu ntobwate binte binge tokosanga. Ige bakobeka 45 days in case kobe delays in the port. Onyore mbabwate 15 days chokoraki. Choko gamba na intu bamanyange bakanyora magutabo. Your strategy ego depend on your circumstances. Ntuto gwate airport we can't have a strategy of 90 days because why? Ko menyete roche ngikutwara metungi. Kotoko likinyo chinyombe town ya Moralia. Enjero kumanyanga nyombe chinji gwate majo kuri balcony kwa reme metungi nerenga bakorteki babwate. Tingo twara metungi e compound yane ke gwate borehole. That is why regulatory change mapema asebale. So ekero kuligeri korwa ase kuri anse mugambe nduja atenine. Your opinion is as good as the information you have. Let me ask you, tigandara kubuli mwakili tigandara kubuli asinine. Ababunge wetera se komiti ya gikari mba mujumbe ulioteneta mangana inaji na tebetenga kerabatara batukara Kenya Pipeline Company bagateba chiri safu chibwata mafuta mange sana. And then question nera itarira nelikuboni. Why Kenyans talk about suspicious? Serikali yo Kenya in the backdrop of all these things tuachire kwa magulia chiriga resignations, scandal and all that. Embu ya ito na ndemone serikali because bone kere serikali ile ni control ama isogabe kila sibali. The good thing obiyambolinga you are talking with an investment lawyer. Igebe baby asara na bingo korakira lituko. Shida itoboniga na maguta ali igurigoro. Shida itotera ikanga maguta takoretiki tayo. Na OMCS oinegia tetenga ntobwate enough fuel reserves. Ligo liachirete na lili tokora kitugwakana. Ntora ikase tobwate scarcity of fuel. Itugwata maguta achitine ligo likoreteki libe. Li story takere kubolinga ki inki eserikali rakole ligo likoreki. Ida ligendense kusendi genda iguru iratumize. Mutumba ebeli achire na 50 shillings stoko ni 49.
kwanyigure ekera abantu bakubwatu na maguta bataite korwa ngeri acha kokonye biashara byabo ba resign. That is a good thing. Kogera muibyo yale kuleta maguta ya kanga na kuleteki na acha andite market na maguta arenge over wrong quality. But still no others nani innocent. You see, now I want to point out this politics. At times they have an issue is very, very important. A SACCO, there is a discussion to what they big. Abantu bari there cartels of what they interest na maana ya mafuta. Ejo go cost umuntu kalensari. Alafu ngondokere my brother Tevire Gaiga at the beginning no matter kero of course presidency is an institution. E what into what one leader to take account nere kwikirendo ke wote nasari Ruto egrangest campaign. You know, I happen to be in Ruto's camp from the beginning, from day one. I was part bottom up economic approach, bottom up economic model. Yango target the bottom of the pyramid. Many Kenyans very what is the issue of this fuel? Let's focus about a consumer. A consumer, a kora bida, a kora sukari, a kora everything. Mabuta na comment na mentas tour. Before to kwana about scarcity effect e wuju kuna mpake hasa le kalensari ni lie libolio wakiria teba igaiga ndiri tu ngaye mabuta wetra mawe ka Uganda. Of course geje libolio wakiria teba, and perhaps we could also think about it in a crisis keroro. It's a global crisis. But they are taking advantage of it. Tote bara wana siasa wa Kenya, they are taking advantage of it to make a conversation isegani. Should people take accountability? No, now one decided what step very taken for them. Of course, ebi nambibwate there are issues wakili dara data before the nega would defend anything because they want to resign. We want to understand the bottom line of their resignation. Mbandu kwa bata kile kubuli misalapa gete. In this, Montal resign was a crisis in Kero. As a lawyer, a project Montal resign was a question mark never narrow. Allegations seem to be killed. Correct. So think that I would defend the Amangana Maputa global crisis or the other sector here when they resigning from it. They are questionable near Babata case actually arrested. Around General defend the government about fuel. Now I'm very concerned about on the you take this step with them. Lakini the government was the one yelling of course again the ya chakirete kuri Uganda of course tata tebego asobo tutuka no bwa chakirete go chai no nyana ne serikali oyo koreza ini na the government institution ingore in charge of this country but rede whatever magana ya mafuta talibona chaka a problem was here where my argument ile nani innocent na my good brother wakili era si SACCO inkiekero boli kusinki ase SACCO ya cartels asa mafuta yaiga na wote ngase serikali no ya Kibaki mafuta ngwe karamenta lakini to manisa okay mafuta kwa ndoki amenta baada bateba ese jurina wote mapema na ese geli yange ya Russia na Ukraine was it Russia na Ukraine ya Russia na Ukraine ya 2022 ekaretu sababu ngana yange Ruto the president today aga dismiss that aga kana italia ya Ingirizo nyama mafuta kwa ndoki ne field day ya ligi ya siasa. So, okay, ige bintu biri byonse bimbake biro twachite usiku promise enge fili ya siasa. Koja tole se bintu bya gusi. Wakili. Libolio edruja bwateli rere diriga. Cartels. Aba dubaragoro cartels. Yes, abana abakuliza this morning. Amagana Tali ege the geopolitics kiyoga kikali skalia. Bono korekana at the center of all this embuya itel yogo chakwa kwane. Amagana abere. Muno muyoru singombe sere. Muno yo muyana oro gutumeka kero to kwa rendo ekoro ngoko ega. Igo kero ko ega mwaki ekura kwekura ebintu mbiro rakwane no ene nduche ni maete ndo mbiro kwana ali. Biyo kubeko mwana ya change. Igo kero mugambi njona renga se campaign ya. Nero takira tenki bali gutongainera. Njena renga somo kakanya gusira. Lakini iga inde se kurigire ringaki. Nabo to kwa mu wansi beto be kama twetwe kama ko to cha gukura. Lakini abagukura umuntu narwarite umuntu rakonye umuntu rwarite tari manda abagukura agaki umwana mitongo kwari umuntu uri okire woire pigipigi obekira umwana w'epigipigi korakorereki mwere nyagitari iko nabo to kwa mwanga to hospital chega twetwe kama ko tokure turigerere
ebinto mbira abantu bakwanta ase campaign korengana no bongaini bwa base ngakiyu urabo boriri aso ikaranza ekero koyago umwana oyo komotenga baba njengo iri Nairobi umwana yakagetenga Nairobi rundo kare kukoraki kumuira kumbe no yana etubwati nyomba Nairobi okoreki mwango ya omenyite umwana oyo wanjire wasinyura sokoraki okumuira binto mbiro kokwana korengana no bongaini bwao bwogotamanya usoboriri bwao bwogotamanya kwanyora gwasabire gento gwakorereki kwairo kwakuminga kai ndo chai binto mbikareiga naende kugamba mugambi moralia kugamba ngo tageto bungaini kogo nacho morali onyora kwarengereire ekero guikaransa kwa manyanga amaguta ya kinire from the global market digo dia maguta lero mugambi litakeire koba 250 shillings lakini tari to kwa kana se pump amangana na ara kolire age etama digo liri asirite kolengana na teba rito gochaka ntubwate nto reduce the fuel levy by 25% to inject the fuel stabilization fund iya mekira maguta akore kiachira. There is a parliamentary sitting that is about to happen yo koranga kitoko konyo mwananchi igoliri lijense ebina bige bya kolirun koreteki manyete tingo batindiranga maguta anakinete nimbwate akagari gake iko naende ngunyukale sana na anya igure but you can saka kolera lazima nteme ku understand ligwe ambetire how far is it gone nginda akoreri koreki diche ingoli grusi nesi ndake gosengo tumekubo kimoko gosambandi kune igali bimbeli koreki lisoke egento ndete kwataneke ekero kwachakire kunywa maru kwasariyo bimabua au kwasariye gasyo ta gocha gotana arogiro oso kero monte kerare mechanda naro agotanga omorogi nare seita koreki onchandira abantu kwera morogi otayo gochikubwato mubori na ndo ndetayo nyakomora cartels nili tato kuruta kero tutata kero tato katanga kikera katake kikenderete ndiyo tanga bana biashara mbayo nse barababe lakini ndagete katanga you want to make sense yegento before chago speculate okay to spina to mnatora na bana siasa osana barai bakanyerete nabongwa mu akera litukonda mu mugambi ikaranste kerogo kwere kina kyanto batata kotegerra bo basi lakini tinko koraigo ndete kote abantu bale basinga igento kere kebeneke neke ngelinda akore ochenji amangana ale boba okay obuna buburai Druche goteba murai bwen saro ko ngonya minu ebere tigaleti mi chasa respond kidogo mati siasa igana gotebiri tari bona jina na vile industry ya siasa nanga opinion with this in industry yes in industry is an industry okay nandi tigan kebe kireya nda teba ngam sorry inje wakili tabasa ko nga associate na mana gete ya siasa ngokora kwana gwatambukira nga gwachira ari siasa timpu ati dar character in politics. I'm sincere to emphasize the reality and what is supposed to be done. Na ndiko gochikola chikura segira undi wakili aheto gwekana bana siasa abega bakongaina bananchi baratambukira njiri that way frame ayekwana kumaina bwabo bako chikura okonye a constituency on that ground. I've been with the Ruto na nagende go emphasize several times when he spoke to us in closed meetings all through 2021 I mean 2022 2017 2018 kirakola chikura chia 2022 he used to tell us what future chi blueprint it was what in place. He was the one addressing Chikateria Samakuta. Now whatever it's a mere speculation, the post you are defending today now you get the architect yo whatever maana yechi cartel chigo surround ya maana ya makuta ajinyora bwango sana gachiaruru kigochinse so I'm asking onyo chiaro kirochinse chitrimbo kiriga ne erema here position ne government ya kera makuta ibado about the crisis ndundu wa maana yechi cartel we only learned ya maana yechi cartel from William Ruto. That's the truth. And it is in record. Actually, I tell you several times, I don't work here. You work on evidence. If I'm asking, I can open it for you. Okay, whether it was, whether it was in a political platform or not, I'm going to say. By then, actually, you get government, when a deputy president. What if Gachagua Nero Bugiri script ya a president Nero Tebre cartels? And they say industry yes. That's what I'm saying. Gachagua with William Ruto in one government. They wrote a blueprint right together. Ngotera yosukiranza makego oyino muntu serious muta kereko kuisaransa mubora ninga ki egente kago kwana nakikero authentic
nekira tokonya gotemwe enemy bale baba asama guta na bale baba teba gatigarite ni script yo blame government nande ndugia kabiti amuri okay lakini romo akiri arira omuntu okwana amangana taria mangana rusikuru ase copy omuntu nero kwana monyene oteba gari se public this is a serious person wenge se government second in command bangi gas Naruto otebre Naruto nkonyora siringi abantu bari serious people bari se government bako na siringi sana kuba se pamwe in 1 liter again the kito kirete nobody is asking about it achawa tali drunkard no actually the right figure is not 5 shillings. The right figure is 17 shillings. And that is profit and margins chikwenda to oil marketers. Ere as a pricing ya maguta. Ikotaringa nebe ese bisire. Kwanza it is known. It's known. It's the margin. Onye nayo mwenye na shell. Niri kira seri golinga aseri golia maguta 17 shillings ne chiao. Goira na chira sabali ba muina. Lakini the change script hiyo. According to wacha statement. Yandonye tegere na ndeli yakabere. Njenda te kuira gachawa anayo tora chingona ngo kubwata gachawa nchwa vika mangana record statement taro mundo ya college urese government ure senior nino tumanya hichi basikia bakenshi go sirekera buna yo kubeka mu butade pam ngwaka ne rumo ndo serikali gwaka ne bana lakini ndo Mr. Ruche mo Kenya ko de bwansi na bana county government na bana ndonsi nonye no mwemsi ole frustrated yo kwatebeliete cartel is becoming a blanket quote. Endete cartel karoli go mbona wana ngise college wakili minto bana ki wakili no bata certain problem RPCD he would like him clarify that information. That is the way you handle these cartels to man ingi mo washu me that topic teraba assume de no media ngota kama mwali ile ngene kinde ya kwa ngere sensitive eta kira kwanya wake you focus on it onye kire ngansias adine press ya correct yenge political body to was a press. I think blame game yale ngoro, yes. Blame game yale ngoro, and this morning tuataka kora kwanera turarigere na whatever ukurutirana kiro monta kuruta umupira which the other court ndindi nyora na wete ebintu biri bya yale ngoro fashion yae yesterday gale goteba ba reduce VAT to 10%. Actually government ekaone kind 8. So kera tukurigirira all these things this morning to iraneli totebe yes a problem yalengene yense totebe in a minute. Let's thank the government for mindful ko correct killing necessary for this time. Doing so koirani VAT era nagaga ruto matenera obviously are there political is a political office. Many politicians like you, maybe like myself, like another nini, you know, people like a crisis actually nakina navigate in convert to politics can again kisiasa. That's how I'm looking at that. Barai muina. Leo. Barai muino gaiga bonsi pingo kwa na mura yore muino gaiga or accountable to our taxes. Abanda bendurucha ukwana obati obisi. Na maagonga tu akunya gwete buchari weta kuliringa ngigia kura akiribeka kiafu wakiribeka muruge akiribeka lietaliro because nabara imbabu atesco babu ate following babu ate I'm saying no figuratively lazima tugere bindebi enjeranta akwana. I'm saying everybody else utabati obisi it's a political vulture okuliringa ngigia kura tokoleki tuliere, which is okay ekerole in the opposition na kingo teranga ndebwensi otabwati a mandate your colleagues officially according to the constitution. Riaonga is a vulture, lakini wakiri ntaitasi nini Riaonga is a vulture but kera togoteba as a siasa lende we hope na siasa tokuyaga cheche guikire ebekerengo kilikire machua buna chinse chirichia chire developed countries okonyora Republicans sekera baro mweso Democrats niko baro kusoborai na Republicans sekera bacha baro shortcomings chia Democrats babuga tekera baro soborai bacha ba
tema gokora gintu gitikia soaro. So at that time, let's say this is leadership talking, ekona koriaso. So no. Ngwa kwana. Tigati kora kwa ndeli baga. Endruche kwa ndeli baga. You will get into that. Omaite ntobwate levels chia virasto chite vya literature. I'll invite omugambi Ndruche acha say level ya literature. Scavenging is not an insult. It's a character. Ekero konya gutara ase kurigire nkikyarire bobe orie iyo nabo aineri yagonga ekina kiekene ekingo kwana neke norangeri omugakoyo omumura konya kwirora rietari yae omurangirira ro moteinga mwambingo sariore irangora ekero kurangiri gashago moteinga ki Ruto no mwanya bantu agukana agote Ruto ne ngondi kintongeyo kiya mumuro yakorire naende kero abantu batiganire abantu bantanire mbabwate binte binge sana ibe basana bagukwana kolengana no muntu orionde it doesn't mean nga muntu oyonde tarengi muya lakini kolengana ne njiro kurigirira umuntu na so ikaransite no bwate bintu gukwana woniga umuntu bagecha ine no mugambi oyo Enduruche umubori genta ikiyekemo Enduruche akorire agote umuntu ine muntu obvio sana okogera abuno aikaransite wakili to focus turwe setup kia mafuta lakini I have to put it straight, bro. It's very important. Omuntu okorire keria akorire will say he has done it. Umatetinda akora ukwana Enduruche you can't respond to half a point. I'm responding through him. You can't respond to half a point. The point is not complete. And abantu baitona bagusi, but in this one I want to talk in English. A problem yabeire. Umuntu nara ujiro otebire ngakitokora tonyare gokei emechande. Orure okonyara kwa yakolengana nilichiko. Na kwanire gaiga without consulting parliament through a gazette notice. The minister can reduce VAT to 25%. He's not allowed to do anything beyond that. We have a charge on our fuel on our levies, which went to finance our debt obligations that we didn't default. The other measures that can be done on fuel need parliamentary sitting. EPRA gave a declaration on fuel prices 24 hours ago. The speaker has not convened a parliamentary sitting. Really, because it helps us politically. But the arguments we make, let's make them intelligent arguments. Give me time. Okay, ndatengo liba goiraniria. Wakili koirana gocha sore. Whatever you'll never take Gachagua serious. Yes. Tikatura bono tubeke personality of Italian personality. Kerabanta ba divete. Yeah. That means they were not on the same script. Could it be even take kamine bina via gerete baga difa? Ekero isoba kuramana na nyoko. Na buko yuko baramanire sana. Egente kebipiora akore. No gotema go so asese gi yabo. Abu no mo mina go te nga moisio irangora. So we don't know my bedroom yabo yari. Okay, tigana. Ndoko taka go so aseme room itata kurama mama. So okay, tigandara tigra. Tiga studio ga. Kobeke into straight. Beka. Because thing on kwanda cheat story, cheat theory, study practical in politics. In that the respondent will jump from the point take allegations which are very serious. Injiru kenchi kwanda na ndiko correspondent go cover oborimo. Na mendagani omumuro atabirenga abantu bali na magonga. Abakoliye yento, amagonga akoliye yenta akolia. Let me correct you. Matiang'i is among that group. Gachagua is in that group. Eugene Wamalwa, the entire United Opposition. Those are serious Kenyans, intelligent people. Now, maybe you may be talking like you are bossing about Akili and Jeriago Quebec around there. But those are serious Kenyans who have served in these governments before. They deserve to be given respect whenever we are addressing our issues. I told us a serious studio. For example,
okuri into etakuri na kwandilia tamati yangu. You see, we were talking about someone, a former impeached president. Don't tikako kama ngana so muone. I won't allow you to weka ngana so muone. I think repeat several times. Yes. Na nengo kerura mpaka mapi. Gachagua is the leader of the entire united opposition. You quoted Gachagua as a winning leader in that. Is that the leader of the united opposition? Listen to me. You have quoted Gachagua as is he the leader of the united opposition? Okay. Okay. So is he the leader? Tikatanyore balance. Tikatanyore balance. When I'm talking about politics, to move ahead, I think na address Ndruche. Na tebeli eteli ruhusa. We can clarify again take you bro. Onye te konya kana clarify again take the na wrong platform. There is no way or allergy or yakurana way because you are applying something lawfully think what the want to get. We in politics. Is it that no. Okay. That one says. I'm saying and I report. I'm saying and I'll repeat. I repeat. Give me my time. I don't want to is a political scavenger. I think tikatonya roboroso because a conversation yetokogenda tebasa koba framed as lingana likuru kwa liagonga wakili asekegusi it brings a bad taste. No. I'm in charge Ndruche. Wagiri. For us to move ahead, let's withdraw it. I'm saying this Mugambi. No, I'm saying this Mugambi. No. I'm in charge. But this is me saying. Ndruche cannot have my mouth. Ndruche no. Ndoli massage X na Y. But for that one. Ekingo tebaneke. Umuntu kuligia zinto bya kurali niliagonga. But no one is dead. I'm saying a scavenger is just that. I talk kuganyanga ngeke ya kura ayo choni. You are learned. Igega go challenge ni mangana ya sheria o Tebira and I'm responsible to repeat that. And I'm right in my analogy. I'm saying we can't do political scavenging on serious matters. These fuel matters are economic matters. We can't politically scavenge on political matters. When things have gone bad, we don't benefit much. Even if you want to question it. Okay, tikatokorega togendo mutimo kutokoira na rende. Yakakora tokoira nero mwancho muligere. Di Saturday chitaikaje chetre magache Saturday babia bono. Igombwate Ndruche na boigo ni ubwate wakili Otieno Mukaya bonsi babere kwarorire. Kwana yachira iga koira na tole tigatoranywa match togocha togendera busi mwancho muligere genda kubwate nkwane na boigo na bukuru bengeli byagese mbia bono. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira Nensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we
We are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire bw'ensoko TV ngetaseni Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime ya gusina isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu paka ruri tukira Jumapili cheni gongoro ko Petuel machini na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Eye Nsoko TV oboroso bomogusi. Mwancho muligirili sema mbia bono ndo chichetere chitaika isano isato ni gotolea se studio no enduruche na boy gotole no mwakili Otieno Mukaya kera twende mutimoko aiga da joraga konya ya chire igurake forotete wakora housekeeping sinini wakili na enduruche nturatinda bono mambi bono ya tole bono twachakire Tugira kuligiriria aliaroro actually twakwanira mang'ana ya mafuta and the best we can also wish kiro montata kiretense ya maya tukembale bali bakorage bicara kuri muinalia babwate solution se kuligiriria gento dindi nyora kwanete ne solution gento gachagwa kwanete ne effect ya bantu twara bakora bukurumi so in all this case nchebona buno mugaya ni olegatia I want to say there could be something kiro montata kire aireli bagaro le liogese likobekwa a problem yere egere ense move ahead ondete yotageta abo kekira lituko agenda umirane na pain aso kobeka mafuta no mbali bachibugate babugate sibagochira naenda kira bakonyora chiamentire tibali koigubuya konyorora umuntu lengo motenengu buno mugavana mokonyibwe I think he was no yokakamega first time twarocho gwati chingo kon chingo kero kumubuli nera bakwiwe impact yobogima twande busyo ndurucho bano ndado chaka kurwa sole multi billion projects chire gusibona iga kera tokoboka nari nabateba kuri muisonde wiki elia kwanya tutaraenda gusi ego twarenge tuganyete etaro yo muraibu ense yarete kurwa sense mo yao what have you taken home kekwaligerere ekiku urutamegete tukisi gusi Kenya mira na kisi ni tripu yengengia because it's good kere president kubatari as a president chigotara chibwate good intention abantu get developments was impact nera ko felt as a region ya sakora asagenda ndikine kego benefit abantu bali close to him was pora kia benefit umusi we have no problem so etripi ya ruto inko supporting because uno monene bwense na atakiri gutarira kiroro gongo
ruense ya Kenya. So ishe Julia una yenge ngango chali kusi achina those goodies is a plus, is a good thing. But my worry is ebinte binge rutaru agive tigari n'ibintu bigwate kibesa kinyinge monsa. Una nate betegari akakuwa na mangana cancer center, akakuwa na number of roads, akakuwa ebinta kwa netene binge kere constituents. But I want to look at it from this angle. Una bona kwa nete university ya Nyamira. University ilitari tano ya kwa ile allocation ya 500 million. He has said it several times. In fact, one na the fourth. Now they want to it's the fifth. But the what tiga ngora na nyoro ngonye kwa the fourth time. It's the same amount, 500 million. Na ndabo chunye any trip come to Kisii, he must talk about it. Okwanele issue ya egeti ya Suneka airstrip. Because I'm here and I want to put that thing straight. Because I don't get my friend here akwa na mapema and I liked it. Politics na boko kwa nige to get the way there. You know? Saying they are political survival. The route I know, he has been speaking these things in Kisii. Way there. Kuna wana airstrip ya Suneka. The facts na neko gotuma no muntu we media. Ogende into records. Experts imbajite Suneka from Kenya Airports Authority. Abantu bakarwa se ministry. Bakagenda paka Suneka. Bakanyora ketikeri ya Suneka ngeli ko commercial flights. Tege ko private jets. Igera space ya takadiendo pesaimba. They had to transfer it kagenda aria. Kigenda Nyangoso. Wakati kwende getiki ya Nyangoso. Lakini eka wategera tutaje tegaria. Emphasis cha ichire igore ya strip ya Suneka. Andrei, ese nintu bantu bange bali bakuru kuchikura kivota. Eba kuwe bintu biribire, bali kwa na deep. A problem Mheshimiwa Ndrucha. No muraibwense gusina baraibali bakurwa amagani yabo because Ruto namanyete gusibu na is part of Kenya. Lakini abarato kitamanye. William Ruto is very intelligent. Let me give you this copy na ngo kwa with evidence. Is Ruto ochire korwa cha akiri tuchukua president. Ochire usikalenga. Is speaking the same thing. You are also intelligent enough as president to know again they cannot one several times in that can implemented. That you walk lounge every trip you are making to the region. You know, we got to move. We got to another step. Or at another corner to a corner. Ruto anaji was no motini. We said to was in. And you are chebira kitaba no on site. It's not the first time to talk about it because you say yes Ruto kwenda kolonji project and vyanga nyako. It's known. It's wide range. The government called my statement, he went to several constituencies. In what one concern innocent. And I check now with my statement, a president kwenda say mbuya wanye kali sincere. Even the visa cover implemented, they got benefit the locals where I gain also when I because I voted. Let me pick one instance ya Bomachoge wala. Before Mogongo ne ache as you Diego say broad-based government. Aje ko work na Raila na Ruto go Raila or donate experts to government. You go by that value mpaka na wabo bunge bali batagera support the government. Do you know Ruto snap go Machoge bora? Despite ngao Machoge mba mwakiri chikura over 13,000. Ba mwakiri chikura. Elizo nyasi na aperitivo Machoge na this is not the first time. Akanya snap the other season. But yet seen a private say. You take over grassroots leaders. But you see, ndogo mabunge okwende was constituents tanga site. Lakini akate Simbara ya tech judge, ave acting member of parliament. Ngata to make the same criteria ni Machoge bora. Okay. Na role na mabuli amange. Wakili muraibwense multi-billion investment woni anere gusi bintombira oroch para nchiro chichi kwagachwa chinde nchiri chialenge halfway complete chinde nchiri chialire serious questions nchiro rob na bone sigetikie stadium ya Kisii amini gusi stadium abande bagateba stadium italinga Ruto bweka yabikiru kibese se level ya netakire na record we auditirirwe CK nebinteka binebyo ngakekero kurigiria taro ya linge maite kero turabaketwa gataire tatu chire beketwa nise nenda mama chongwa ya mochinge tare ka begwi midweek ekero tata chito ko beketwa nise meeting atate keracha taringa acha bosaigo tata nacha ne bintu
ngeko tukubikitwa ninse kogeromo ekero muraibu ensa gutarira seino ngumanyore ngibintu mbiracha na biro tari gocha bosa muraibu enso oberere gusie matukane gocha atano na atakire goche ngakigete akanyoranga ebintu bie ke egense byakorere kibyabeira agacha korakora ekera chitena chiteni bintu achite gukwana kwana innocent nereko yako ebi abantu basabete no bakorete kibanyorete stadium muntu asabata akora kitoka yako abana baitu akoro kubashabana bakasabe gari banyorete tugasaba station ya Ikonge ya chire meeting amare mari Ikonge ngukinari ko biashara Ikonge ngomente kabire abantu baite ngotiko abantu baito ngunyakabare gutirimbuka bya gutumeke strain entangani sinsense yakoreki ense ya Kenya bekugoroso tonyorre train station ali Ikonge nyamache ntwaye twakapara akoro kwe back street nabo basi aga KMTC ito yamente twebirasi gento mugambia nducha kwa nikia sana ni airport ya Nyanguso onye ndri no mujumbo basi na lengalia kangana sabete airport iyo naende kangantwanyetu lakini omugambi bwense nabwate bindakora onye tukusaba tokora ki tokwegwa naende nimbwate mecharo nebintu tukusaba nabarai bagusi twasabire kisukuru twasabire birasi twasabire chimochari twasabire ebintu binde lakini ntwaebirenga abantu bagusinto bwatende ko kunye biashara ebinge sana umugusino umuntu mungaini very industrious tribe gitarasabira no industry yemo na tusabe industry bisiguti tutume kama toka itakoreki arose bisiguti afukado chite chikurugusi ichi achatika gakorosi chishampo abangena baito bachikora ligo linene gitarasabiranga tonyore industry yoko aggregate no manufacture our avocados into shampoos our amatoka ito into biscuits chinchu kuche ito into peanut ende to chaka koraki ko value add ebintu byeito we stop being a producer of raw materials chaka producers of finished products tuanjire bintu bikoreka na chinyomba chinene chi stadium chinene ntora aligire the software y'abantu baito nkibatagete elinde tokoreki litukongo tenega aligoro innocent no president kare mutu yane ebine bintu ndasabe na I want to tell no mugambi nduruche tere tokonyora chance yo gosabe bintu tusabe bintu birakonya umuntu elinda matoka itati go samuru achatika gaiga avocado chito chigo samuru chacha gaiga alafu twachikore expensively ebintu mugambi bwensaruete legally speaking are not in his command. They are in his powers to do. Budget teyo yo murai wense yo kuru bintu biri. Lakini nabo ata chinguru gwetera majority leadership in parliament. Yoko make sure in the next financial year or even in a supplementary budget. Chiwe se chinchitoke chikoreki chikendoro. Na ende ni ntuwetera barai baito. Yoko genda na kunya gwakiro mugambi uri kwa mutenga yo mugambi. Gwatebete ngembuli ito munye nywere next week. Ngakimbuli eri. Ende bintu biri kala kibiche. Tali asaito ko tebanga ebinte bya tebeta itere na asaito ko gena na kumote ubiyambuli ngaki na akwanete egento kya kwanete uno mubungo basi nari getense ngatebanga nyamache ipara ya maega KMTC chinyo ebirasi bibere nyamache high school edomu ngana Nyangoso airport ninje konya kumubwate na kumulikira airport. Okay. Nakulikira message. Tendara kubulia sinini manyakwira na gwakwa nigentekia sana watabirenga president nebwate chinguru cyokororanga ebintu biriya gukwana byakorekanire. President gachete ne blank check. That is the truth. Na yarengese budget ani kerako yeligeli. Keracha ko balance bitabo byaye nabwate 5 trillion National Infrastructure Fund. Usina wete chira chiae uchirorura and perhaps as umurai bwense bona sa ucha bwenyora kongsana nilyo konyorekera go promise na bera abase gwikekera umwaka uri gukubanga kibese binte bibule munyalekanere na ile likonde nilikia sana matekero wate likondo na bora kwa nebintu sana lakini intagete watanga sabara ibale kusi it's their responsibility ko make sure nga umugambi kuno mugambi tuwate majority whip na batchinguru cha yasebunge when budget sits at least ibintu byaruwe tukusi agenda ate umurai wense mudosi ulisema hii mambo ya Kisii tunaanzia gani again tokere early harvest ni station ya Ikonge it's just a diversion tanyole station ya Ikonge
every other thing is a factor of budgeting. Neli, it's a responsibility ya barai baito. Kulikero mdosi kila lito kungolinga ki. Bwana President, uliniambia hivi, tulikuwa na wewe, watu wangu watanimaliza. Let's make sure this is in budget. That's why erebuya. Ekero orangene chinguru, tumeka chinguru echibuya. Okay. Allow me to respond on a number of facts, not politics, but facts. Now, we are young leaders. There are some things I can't copy. Because leaders na associated with. One reason why Ruto is unpopular in Kenya is because of fake promises. Popular. I'm telling you, there is every indication everywhere. You can see when Ruto was popular, Kabe president. You can also read when he's unpopular, the Kerala president. People can tell. Can I do a quick survey? Enruchi korati kasini tutarikia se quick survey. Mate ba tabanga na bora bo kebu gorore lisa sorole ngo kalire na oli yabo karole bu yego kalira bu mbu yo kaliyo. Practical in that. And Joma Tengo Kwana with a lot of evidence and the facts I was with Ruto when he was promising the country. It is Ruto who said about in every market into Tuare Wi-Fi in the country. Mention one area, you know, as to what the Wi-Fi into what markets in Kisi. Tutaragenda extra promises ijagenda tako give. Two, I want about the gas. Correct? Recording what makes Kisii even that one that cover unique they will be implemented. That's why we are this wording but they are in the public domain. Aqua serious titles. Chico associate no two whatever state facts, right? I think you are discussing the character and the name of the president. I'm saying I'm giving yes to a record and Morocco say picture a Kisi. Nere wakapo will it be implemented? It must be very, very factual. Or you know, Omo President Omo Nabuense or Chilo make such statements. Nero make this statement, Chende Kurma Chitarava. That's why what the Mona key. Rikondo una omo akirata wa Rikondo is dangerous. Una wako libuata gai gonya wa tantanire wa give real information. Edara ko jondo to basa ko excited when making some decisions. Or to basa ko angry when making some decisions. Ojo na wa promise revinto, ojo ko ba legit ko bo morimo or through. Ege ba ko bolenga nani innocent. Chikura chiriao macho ga ba bora ba agete 13,000 in favor you president. Nyuma tutara mwangu mujumbe ni ngokoba. Bantu wali mbadi savage konyora no nyine parili ya mugunga Kenya nali okindu elia kwante during campaign osijidaracha no ibiri chirosi uchichande tawo macho mwateba muraya kwinyori ratoko murayi oba machoge chache gale periphery tayali ese bintu gatikati borabo tayali ese center stage yo muraya sare kurugera ngayirende binde beje kwinyori biga byose bitoko kwana tutali tani ajira bosi onyori ubone binde in some constituencies onyori ugoge tukalikia bonjari ya skip itoko kwana several times. We could be seeing projects moving, operations chicken. Wakili ntatego kore president nere yuko igule wate na Andrew Chatevire repetition ebintebinge. President etaro ya oro getinde guru ku devolution at its best. Chinse monchiri chitatari tuchie bunge. Mugavana nale ngoro mugavana erago kata cross no mu women rep ngibatairire tabanta chi constituents chirichinde from your thinking. I think nche as my constituency yako kubobasi constituency ere gusi county mujumbe go na bete feel fight ngatarengo umujumbe na tarengo nche nali kireto muraiwense WhatsApp message ngamote mudosi unaenda bobasi pale Nyamache tunataka Backstreet KMTC itonero rontakete to expand hostels na courses. Nyamache High School is our biggest boys school at least bobasi borabu nyebekere chibesa na onye kunyalekana Nyamache Stadium nere koleki ebekirwa besanke igo ngamoteri goro ya Nyanguso ase bintu bitano namurikirete WhatsApp message tangira nereti nabikwanete bine so buno muchumbo basi okanyirete I succeeded ndete kubolia nduruche
Enruche namanyite ngobwate kitabo kiebesa ye country ya Kenya. Nimaite nabwate is preferred presidential candidate. Lakini boniga umuntu in charge of our taxes noyo. What did Enruche do? Ko make sure nga otemire ko sabatairi. What did Omochumbe go Enruche kana stake ro do? Omochumbe no failed. I did that WhatsApp message. Those projects, some came, some won't. Ekerona abire suoni. Tikadara kubuli. Wakili, iho ebintu biri bya kwantu basi byarwete WhatsApp yawe. I did text. Ngamotebi, these are the list of things that are relevant to Mobasi. Mheshimiwa, if you can address them. He addressed 4 out of 5. Okorotota, once I'm sworn in as member of parliament, I'll follow up in those ones. I think then this is the right choice. Onyo keto mundosi wa esi, amini keto mundosi wa message WhatsApp, aga address even the ruchande taba basi. Tojate wana mundosi wa, mata mai mundosi wa right. No, who's the boss of this country? Who's the CEO of country? Who's the CEO of this country? Who's the CEO of this country? Wakili korati karere. Alo imara kwada. Mansari ni boss ya iri tangani right orenge. Tagiata support ti mundosi wa president. Wao yangu ajito waswana na nere mbako kwenye namba ya isimu. You know, kwenye namba ya president is not a joke. Mbako chiko mo text ya WhatsApp. Tingo tanga that's a general boss. No. I'm a very Ego tete mo ruge specific boss. Ote tete mo ruge specific boss. Ego confirm ni kana kidari mtaji no boss. Ali asina ngo support ya boss. So, sayo confirm ya no boss wa. Which is okay actually. You did the right thing. Ya was amanyire kana kwa kwa what is that? Nje wana ngakinera ngo boss wa. Ngachanga confirm ngana ki all the time toku moricha utu tugendo kyo kya oparekana na ikora tema. So we are looking for an alternative government tokwa na uchari bose, but ikekwa buri kyo Omochumbe on is a serious concern. Yes, Omochumbe wakire chukura na wananchi na tatire koba as a site. Thank you. Let me just give it this example because in general we live into issue based analysis. James Orengo na asilinda mwananchi. Yes. Actually, a serious opposition leader, James Orengo, Oreselinda mwananchi, the Sivuna wing. Ekeruta achiete Siaya, Orenga adituapia. Baka, some of us who were shocked, didn't kill Orenga, Una bubugambi. Akogenda, Siaya, Tulinda mwananchi, and I thought they were one time. Korore, Orenga laikoro, agateva, Your Excellency, Mbiamona Sogoja, Nande Mbiamona Sokorata Magandro Siaya. Agateva gentugete twayo kurusi national government kira kuri speech yae simbo agateva njende one time nande kuna kora mangana aika kuru gari goro agasoe gari agata kurusi esandu yengo konera akana asa agasoe gari yae nga agasoe kurusi mukutano agachikutoka nando mukutano ulinda mwananchi the same day asaba kwate press ekyo Omochumbe wana kurukubadia barongo are more of opposition kwa James Orengo. He could have gone to Bomachoge, Torenga, Ruto Snappi, Aba Machoga, was also very gentle. Or tell you, I know Montolina Mwananchi Korayentoki. Karuga. He never did that correct effort. Tamake an effort. Gramumiro by the way. I do ask him. I even call him. Like I got a reason you get attached or only. You see, I may not deeply discuss it here. But over Tagenda Kwaye. Ne implication inga check ina inumwa yemizet. Now we feel a representation gap na kortendo ki. Nero. Ntwabete properly represented. No Mochumba bananchi ba kortendo ki. Tari mama gusomo gako mo gotur kurubo machoge bora gon ko imoka chi gote birutu. No mubungo twakirete torre gako ba dismiss na ruto na yore kambiri. So I not allow you for development as a region. Elindo what the decisions and leadership as a region ya machoge bora. But also Ruto is wise enough to know how mature babura amatika tongere na ndete ko bika clear ke abantu baki understand ga president eri kuma go office eteben ko na trip kusia ata ma constituency yako genda and the challenges chire in every constituency yes that nini epichina ni bwating na wana so na ma the breathing asigeta babonge baitombaro asigeta kuna wana chire to kibageri one thing also that the quality is a public kemanye asiru tunara chita kind of wrong ngarwana politics yagenda lakini asi tuko face Matiang'i direct iwanti bako kibagendi
agataka wa point yana agataka kugambi mboyo kibagandi mbunge tayo Gitutu Chache South agataka ni kuna wanaume hapa na wanawake wanaweza ingia maneno lakini kwa rekero uko yari packaged wabna whatever might work from the other side work you simu uko bora kibagandi na rebu na abulite I thought you could say the same thing. A president you can't go ahead mbunge na roko represent abantu asoro gongoro lakini tuararo le baga kwa sababu yote yale mwana siasa batayo ngona nani simamia hiyo nani simamia arati tigatu asiumwa chete Gitutu Chache South yesenye ncho ya former governor maybe onye odugira liye governor otuwa the president kuna tukukwana gaira no nyambo bancho gaito kukwana na about eyenga long mugonga gali asere bubasi mugonga chiro yarwe ne main road ga choria cheta akarole chiro gali ekuleta babasi ekuleta nabo macho okay kagirete twarai kwa ne tareju taite tukolera bwagili bagarara bage do chamba bulira bage rade na wota geteli tukeli mumumira ne nduruche for the first time tigata be friendly fire ya chaka boligere liororire ndidoje cisimi ngoja ciarengera kinari kubwatana alichokwira chinga kichinyinge nindoche John Mbecha agoteba kurubunchari bumachoge bonchari bumachabe agotebiga kyamangana y'umurayi ense necira echo boli mochoka twamonalire gocha komonyora Mr. Wakili batebya bagusi bado mbabwa they are doubting. It's okay let it happen. No, it's okay go doubt maite na are nduche na kwana ekero kugenda ase kwanyora abantu mbayo okubuli ngangora odia ito ikigusina berego turota anga odia okubuli ngora okonyora abana bachire umubuli monto monene olenga monto monene gagosoka naro obuli ngaki umurolenga igekero umugambi wensa chiete okibagenda akanyora muraita iyo genda abuliti odia agete akabuli ngaki murai olenga ekene ngiringa muraitare ngo ekerachi eteo basi agadane message kurwase akakakaya abuliti ngaki muchumbo koreteki olenga muchumba ariko bwara batanga yayo monene no koreteki nonda ene keronga teo monene tini batanga no na tanga no mudosi ngotanga omonene bwense no koreteki nonda nanyorre ngaringa nango kwana ari konyore meaning yae igombia na clarify so then ndigira wazo mudosi bia bora sana ona se point ya kwana tutakongera li baganda responda na kukwana kwana mango to tunalega mujinara murayorenga vice president tikakwenye bangera political eta kwandesa bere chikura okay mwancho muligereri nabondo chega chia butokire 34 kakitwa kuri ya hiyo ntukira na tumira mu mwananchi nando leta sense of TV na kile ndo zikire very important kwana bano 1 minute I mean actually 30 seconds baudanga cheki chinyinge chire ni Nyanza region nchiri collected barule breakdown whether this is the list of uncollected IDs per county Kisumu chire 32000 chire Kisumu bantu batara usio bande bitaroye bande Migori 5450 Homa Bay 12,205 Siaya 11,426 Kisii na mpata konsania nene Kisii na Nyamira Kisii 14,610 Nyamira 4,047 so imagine abantu bamindu babusi eri Rwanda Roma teneke bande mwancho muri kwegure ateba ngagabwate concern ne birwanero Wakili bya mano sana kwa ndoro moyo teba abantu baito babo basi mwende muyibande bino mo register bana bakekura na ende mama na ntenga tiri gucana mukwane karonde TV gake mama nyanduko bwenga na ukwandi ningu anchite sana kyo mwende to kwana familia Otieno familia nene ya Sengoru ne ruzetio mo gako kurukunga Otieno Nyang'ara ndete kuru ngora se familia ito kenyoro ya simiti na borangi no musingi omugima bantu baba sinimba anchite ntakete kusabanya sayenga na nje munganje biyamona sana asante sana na role chingwana cyo mwali nchi ya Ngoro na botwale kogenda twende guchibosiwe kagara chingwana twali gukwana ne cyo mugusi no boraibo mugusi nabo igo no kogorana na buno mugusi onya twa mocha twasabiro amabera kwa niaba ya timu ya Neons twarengenero na ndese twagacha litukulinde bache babugulia magana batebe weka mawu chinguru Innocent Onyango murobelie soko bwa kiro ikiro mwelio tumera nangyo litukuli juma tukuli wiki
n'Ensoko TV.